أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قبل الدرس عندنا دقيقة، دقيقتين ننتظر الناس حتى يدخلوا جميعا. فالإخوة، أهلا بكم، مرحبا. وأرى الشيخ ابن شيخ سيف موجود معنا، ما شاء الله، بارك الله فيك. أرى أن أخانا ابن الشيخ سيف موجود، ابن الشيخ سيف موجود معنا. أهلا بك وأهلا وسهلا ومرحبا وبارك الله فيك. والإخوة كلهم ما شاء الله طيبين، ونرحب بكم جميعا. Mes frères et sœurs, wananyasi watukufu, hama kawaida, Raha ridja ndjiyo harimwa idarasa, si urenga mna dakika wana segondi ili owandru wadjo undjiya, ili ridjo handisa. Ngammono déjà owandru wasa wandisa undjiya, wandru wasa wandiso connecté, ngammono déjà, alhamdulillah, msa mwandiso ndjiya. Yapvo si urenga mna dakika, wana dakika wayili rangu rimkaribiseni ha kheri, na furaha, na uzade, nge ridjo ndjiyo harimwa idarasa, na humweshelezizani rangu, raha ridja ndjiyo harimwa ze secret zahe partie numéro 3 ya Suratu An-Nur, raha ridja ndjiyo harimwa sura iyo. Ndo mweshelezani uka aujourd'hui, leo nde masihu yahe djumwa bo watukufu, اليوم ليلة الجمعة. Mndru atsidiwaze yaswaliye Mtrume Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. اللهم صل وسلم على النبي محمد وعلى آله وأصحابه. Mndru atsidiwaze yaswaliye Mtrume usiku wa leo ha windji, au kana ngamzidjuwao karimwambiyani hakuu kana ye masihu yahe djumwa, Mtrume alayhi salatu wassalamu, yani, ye ubuliwa haishiya swafi e mndru yamswaliya. Yani, ليلة الجمعة، ni ليلة الزهراء واليوم الأزهر, nde masihu matukufu yahe djumwa, no usiku wa djumwa, ikao e masihu yahe djumwa yo hambwa ليلة الزهراء, ye djumwa uyo yo hambwa يوم الأزهر. Izo ntsihu masihu matukufu, aina yaswaliya Mtrume masihu yanu, e malaika, wokani, yani, Mnyezi Mungu yatsobuliya Mtrume haishiya direct, ze ntsihu zindrwadji weswaliya Mtrume pvo tasi pvo mtsana. Hayini wakati, ngapvo malaika wohambiya Mtrume uka fulani hauswaliya, Mnyezi Mungu uswaliye mndru wo nkado kume, amnika ze rahma zahe. She masihu yahe djumwa spécial nde jeudi, usule we djumwa pvo tasi, ika mndru aswaliya Mtrume, Mtrume waye yetsobuliwa haishiya ye mndru yamswaliya, na maudu djumwa tsena, ayizo mtsidiwaze bo watukufu. Raha ridja ndjiyo harimwa idarasa yahatru, ngamwandzo nesheleza na ndrongoo wayili, ya mwando ndiyo mtsidiwaze mswaliye Mtrume hakuu, na mswaliye Mtrume hakuu, na ulindo wandru wapveza wa connecté, ridjo handisa, mmono déjà wandru wasa wandiso ndjiya, wandiso ndjiya, wandiso ndjiya, ridjo handisa, sha mtsidiwaze na mswaliye Mtrume hakuu, usiku wa leo, masihu ya leo. Tsi basi, iyo nde nukta mwando, ya pvili tsena mtsidiwaze, e masihu ya leo, mndru yasome Suratu Dukhan. Mndru yasome na Suratul Mulku, Tabaraka, hayina mndru dingo soma Tabaraka, hayina masihu, Mnyezi Mungu yahumhifadhwi ne za adhabu zo kabrini, hayina masihu. Sha e masihu ya leo mndru yendjeza Suratu Dukhan, utsidiwaze mndru yendjeze, eka usomwe Tabaraka, wendjeze Suratu Dukhan, yo tsi surwa nde, yo surwa mfupvi, yani feuille mbili ndraru basi, usome Suratu Dukhan, hauka ye mndru yaisoma e masihu yahe djumwa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala humnika baraka zindji, mnika maesha mema mendji, malaika watimu 70, 70 des anges, wahombela mndru dua, malaika watimu 70 des anges, malaika waongombeleyao mndru dua, ayizo yo kheri na baraka na uzade, mndru atsidiwaze Suratu Dukhan e masihu yahe djumwa. Baanda pvo tsena bo watukufu yasa tsena numéro 3, nandzo nimweshelezeni tsena, ili ridjo undjiya oharimwa ye programme yahe darasa, bo watukufu, ika mndru asa hasomo ze habari izo, mndru yatsidiwaze tsena, ya ukana rimwambiyani djana uka ngaso harimwa omwezi mtukufu wa Muharram, unu mwezi mtukufu, mwezi wa baraka, mwezi wa ufunga tumu za suna, mwezi wa ufanya ibada zindji, mwezi wa usoma Qur'ani ha windji, mwezi wa kheri na baraka, unu mwezi wadjiri ndrongoo ndjema zindji, waridi wadjiri ndrongoo mbi zindji, omwezi unu, wadjiri ndrongoo nyitukufu zindji. Tsi bahi, waridi wadjiri makafa madziro yahundra wo umma wa kiislamu omwezi mtukufu wa Muharram, zontsi piya zidjiri harimwa omwezi unu. Ayizo yapvo ndo ukana mtsidiwaze, nganimbushiriyoni za kheri, owandru wandiso funga ze tumu ze ntsihu zinu. Nganimbushiriyoni tumu ndjema za kheri na baraka. Mnyezi Mungu amtriyeni nvu, yaritriye nvu pvatru, Mnyezi Mungu arinike eza kheri na baraka. Ayizo hata mpaka nda yapvo ngaridjo undjiya tsi hale pvanu pvasa randise e barnamaji yahe surwa yambwao Suratu An-Nur. Leo ngaridjo kaya oharimwa ye surwa nde verset numéro ndrini. Djana rizi aya ndapvi, leo ngaridjo undjiya harimwa aya ndapvi. Na humdjulizani nyi mafani ikao nyi urandza ili ridjo undjiya harimwa e darasa yokana, inshallah taala, ze ntsihu zidjao au ze semaine zidjao, ntsu fixe ye semaine ndapvi nda yinu ndedjo udunga, ntsu fixe za ze semaine zidjao, ngapvadjo uka surprise nkuu halisi ikao, owaheze roho ndjema, owaheze roho za mahaba, owandzo edini, wakudjibiwa, ndrondrondro, ngwadjo udjibiwa, ngwadjo uka harimwa furaha na uzade na raha, owako udjibiwa ne dini, wadjibiwa uno wandru wahe dini. Wala waheze shifuba moro ya Sion, o waheze shifuba moro ya Sion, wala ikao ngwaona ze roho mbi ya Sion, walona ze roho mbi ya Sion, au ze shifuba moro ya Sion. Ngamfikiriyo ukana ye surprise nkuu iyo idjoka udja ze semaine zini zidjao, ngedjo utsongeza wazingarwa ni diarrhée ya Sion, ye diarrhée iyo ngamfikiri uka diarrhée idjo ukana 500 giga, ngamfikiri uka ngwadjo zingarwa ni diarrhée idjo ukana 500 giga, ngami mhara uka ebe diarrhée idjoka wazingara, o waheze roho mbi ya Sion, no waheze shifuba moro ya Sion, eba ze diarrhée zidjoka wazingara harimwa ze bisi, ngamfikiri ngwadjoka uka harimwa diarrhée ya nvu, ngamfikiri ngapvo wadjo dosihwa ni diarrhée idjoka ya nvu ndrondrondro, idjoka na 500 giga. Ikao ntsudjuwa ngapvo wadjo uswa ni diarrhée harimwa ze bisi, ngapvo wadjo uswa ni diarrhée harimwa ze TGV, ngapvo wadjo uswa ni diarrhée harimwa ze lagara, ngapvo wadjo uswa ni diarrhée harimwa ze internet, ne ze net, ngapvo wadjo uswa ni diarrhée Facebook, au kana ngapvo surprise nkuu ikao. Attention, ngami mhara uka eba ze cardiaque kazina urema hadju za watriya diarrhée ndju, diarrhée eba ye diarrhée kena uka hadju, eba ze diarrhée ne ze mbahu mahenda Sion. Eba ye mbahu mahenda Sion idjoka warenga, eba ze mbahu mahenda Sion izo ngwadjo ushinda wadjikalme oharimwa ze bisi, au ngwadjo ushinda wadjikalme ne ze mbahu mahenda Sion harimwa ze train, au ndo harimwa ze lagara, au ngwadjo ushinda wadjikalme oharimwa ze mashuhuli, au harimwa ho ndziani, au harimwa mabundjilio, o wakati wadjoka uheleleya ye surprise nkuu. Tsena surprise nkuu wadjoka hiheleleya eba ze mbahuma ya Sion, eba ngedjoka dje, eba ngedjoka na sans arrêt, au ngedjoka na arrêt, o muhimu ngamdjoka ze semaine zidjao, ngapvo surprise nkuu idjoka utriya o wahe shifuba moro ya Sion, diarrhée ilona 500 giga, au ilona diarrhée ilona mbahuma henda Sion. Almuhimu, watukufu, ngasi pvanu bo watukufu wa kheri, ngaridjo ndjiya tsi ale pvanu randise e darasa. Rindjiye oharimwa ye partie numéro 3 ya Suratu An-Nur, nde Suratu An-Nur numéro 3. Watukufu wa kheri na baraka, ngarimbushirao ne za kheri, eshele eke sauti iroha mna bizarre mbapvi, rangu juzi, il y a 2 jours, il y a un peu de grippe, besho akamtsu sante sha wakati, yani wakati, mna petite grippe ya Sion, au mna petite, je sais pas, on va dire c'est fièvre jaune ou fièvre rouge ou fièvre bleue, almuhimu ngapvo mna changement mtiti oharimwa ye hawa. Yo hambwa changement de quoi ? Comment on va dire, changement d'état ou changement de état ou changement de thé ? Comment on va dire ? Bese ngamfikiri uka mna changement wa hawa, je pense. Bese mna changement wa hawa, au mna changement wa hawa, wakati, muhimu, Usilamu, kaitsina changement ya hawa, changement hawa, Usilamu, yo kheri, ika mndru nge mwade, yo baraka, apvo ze kheri ngazidjao, apvo Mwenyezi Mungu nguhusamihi madhambi, Mwenyezi Mungu nguhunike za kheri, Mwenyezi Mungu nguhubuliyo ze baraka, Mwenyezi Mungu nguhunike za maesha mema, yeka mndru nge mwade harimwa Usilamu, Mtrume nde yazamba tsi ndami, Mtrume Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam, hamba ukana, Mtrume nde hamba, ما يصيب المؤمن من سقم ولا حزن ولا هم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من سيئاته. Mtrume alayhi salatu wassalam hamba ukana haina Muislamu yalo mwade, au yalo na hamu, au yalo na susi, au yalo ndrongo zimtabishao, besho mna shiba, mna shiba sha mrunga, basi pvala Mwenyezi Mungu ngumsamihi madhambi yahahe. Haina ndrongo zatabisha mwanadamu Islamu, reka uwade, reka nde roho, reka nde ze problemu, reka nde ze tabu. Haina ndrongo zatabisha Muislamu, pvala Mwenyezi Mungu nguhusamihi madhambi yahaho, pvala Mwenyezi Mungu nguhunike za kheri, mdru atsidjo hausiu, mdru atsidjo nerveha, mdru atsidjo do décourageha, mdru atsidjo amba uka bo fundi, pvanu ntsu, la, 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 mdru atsi découragehe, mdru atsiheusiu, eka mdru azingarwa ni mba uwade, iyo kheri, mdru natsodo himidiya Mwenyezi Mungu, wanashe hatru, wadzadze hatru, mashababi, wanaume nyontsi pia, mdru atsiheusiu, mdru atsi découragehe, eka mdru nge mwade, yapvo iyo kheri, ngawe na tabu zihutabisha uho dahoni, iyo kheri tsena, عسى أن تكرهوا شيئا, hwenda ngodjo yenga ndrongo kazo mbi zihutabisha, وهو خير لكم, na ze mbi zila ila nde kheri ohaho dju, sha kutsuzidjuwa, Mwenyezi Mungu nayamba harimwa Qur'ani, عسى أن تكرهوا شيئا, hwenda uyenge ndrongo ukaye ma ze tabu zilo dahoni, mdru mmandrantsi, mdru mshandrantsi, o wana ngwanitabishao, mesha katsukiri, tsika utsamba papier ketsukiri, tsika utsamba kodi ketsukiri, tsika utsaha examen ketsukiri, tsika utsaha djao ketsukiri, ye mwana ngena problème, tsi djidje, djidje. Mkini sha ziutabishe ze ndrongo zila wono ka ila tabu, na pvala ila kheri ohaho dju. Pvala kutsudjuwe mana hindri ni watsuni kwembe ndru ila, au mana hindri ndrini wahundrana ne problème kutsuzidjuwa. Mnyezi Mungu namba harumwa Kur'ani, عسى أن تكرهوا شيئا. Hwenda miyenge ndrongo, utsodjuwa uyenge ndrongo, katsi fete, se katsi djau, kwapara, kwapara, kwapara. Na pvala ile kheri, pvala ile kheri oka hodju, وعسى أن تحبوا شيئا. Na hwenda mndru yandze ndrongo, yadjipviwa ka, mashallah, tsundru ndrongo fulani, tsidjipviwa na ndrongo fulani, au ngozandzo uzihundre, kudjazihundra sha ngozandzo, na pvala ila shari uka hodju, pvala ila ketsi ndjema uka hodju, وعسى أن تحبوا شيئا. Hwenda mwandze ndrongo, وهو شر لكم, na ila shari. Hayizo Mnyezi Mungu nde udjuwo eza kheri, nde udjuwo eza shari. Hayizo mndru tsoka pvo Mungu dju, eka ukandza ndrongo ndjema uzihundru, alhamdulillah. Kudjazihundra, alhamdulillah. Au ka kutsudjuwa, enda zipvi. Kutsudjuwa mana Mungu yatsunikazo hindrini, kutsudjuwa eka udo zihundra, e udjuwa ka uhundrana na hindrini, opvo haribali, au ho ndziani hula, izo piya Mungu nde wendeso, alhamdulillah. Mnyezi Mungu udjuwa ka kahunika, na pvala ngu uhifadhi, pvala ngu hugarde, ya uhifadhi. Mnyezi Mungu nde udjuwa izo piya, hayizo narikaye pvo Mungu dju rambe, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngaridjo ndjiya pvasa oharimwa ye tafsiri yahe Suratu An-Nur. Namdjiprépare, namdjipange, ba ngapvo habari usiku wa leo. Djana rikaya oharimwa ze aya, usiku wa leo ngaridjo renga oharimwa ze aya ndazipvi ridjo ka urenga. Ngarirenga oharimwa ye aya ndayinu numéro, djana riziya, mwangaliye pvanu harimwa ye aya raziya djana, djana riziya oharimwa e numéro 19, ndo mahala raziya. Djana rikaya oharimwa ye aya numéro 19, ikao riziya, ritafsiri, riwaswili ye aya numéro 18 na 19 ndapvo raziya. Na mwangaliye ba ngapvo secret, ngapvo habari zindji usiku wa leo, haina mradjipange, wanasho hatru wadzadze, haina mradjipange ndro. Mradjiconcentre, mrishiliye ba ngapvo habari, ngaridjo uzandisa pvasa, karitsulinda wandru, wandru ngwadjo dodja après, risa ngarandisa we darasa, risa ngarandisa we darasa, e djo do retard, ngwadjo dodja we ridunga pvo hari, ba déjà oye nusu wasa wandjiya, apvo bismillah, narandise e darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على النبي محمد عليه الصلاة والسلام. Watukufu, ye aya raziya djana rika riwaswili aya numéro 18 ya Suratu An-Nur, Mnyezi Mungu yamba ukana, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة, o wandru ikao ngwadjipviwao, au wo udjipviwa, wado ishiya o wandru wa dini no wandru wema wevumbulwa nayi, e mndru wa dini, mndru udjipviwa, ado ishiya pvo yavumbulwa nayi, mwanamshe wa dini avumbulwa nayi, mndru wa dini avumbulwa nayi, wo udjipviwa, ikao isha mndru wa dini ngungu, hahundrwa ni mbi, haparwa na aibu, ani wo udjipviwa. Mnyezi Mungu amba, لهم عذاب, ngwaona adhabu, في الدنيا والآخرة, hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu haeleza ze habari izo, ritafsiri aya iyo ndro, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Mnyezi Mungu ngudjuwo zindji za bwandaya nyenye kamtsuzidjuwa. Mnyezi Mungu amba ukana, ولولا فضل الله عليكم. Apvo ndo mahala aya raziya ndayinu, ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. Eka tsi nde ze fadhila za Mungu, ndapvo raziya na mwisho ndro. Ngamweshelea ukamtsoshelea, inde aya raziya pvanu, nde aya mwiso raziya djana, harimwa Suratu Nur, nde aya numéro 19. ولولا فضل الله عليكم. Eka tsi nde ze fadhila za Mungu, ورحمته, ne ze rehema za Mungu yamninkani, وأن الله رءوف رحيم, na uka Mnyezi Mungu yena irumbi na rehema, hadjoka hapatsa wandru wa aibu hunu duniani wendji, wandru wadjoka wahundrwa ni maba, eka tsi nde she irumbi sha Mungu. O wandru watsingo fanya izo wandzao. O wandru watsingo kaza wanadamu ndrabo. Mndru atsingo kaze mwanamshe wahe ndrabo. Mndru akaze mwanamme wahe ndrabo. Mndru akaza mndru fulani ndrabo. Mndru, yaani, ndo ke mndru wa intsu mwandza na ntsu mmenya, ni mkaze ndrabo. Hayizo, eka tsi nde ze rehema za Mungu, wadjoka mushkila hunu duniani. Huna uka Mnyezi Mungu eka ndo andza pveke le baya, wadjoka problème. Na ne madhwalimu watsingo hangamiza ze ntsi za kiislamu, tsi nyangu. Madhwalimu, eka tsi nde ze rehema za Mungu, ne she irumbi sha Mungu, hakika Mnyezi Mungu na irumbi, na nde ze ntsi za kiislamu, nde ze ntsi za kiislamu, e namna zitsingo rengwa, zendesiwa kibatwani, eka udo andza wangaliye, subhanallahil azim, subhanallahil azim. Tsikandza nangaliye oharimwa yeze taarifa habari ne majournali, bahi tsiangaliya harimwa ze télé tsihundru ka iho Saudia basi, Arabie Saoudite basi, Arabie Saoudite basi. Ye mashekhi mahuu, nde mafundi mahuu, wadingo towa ze darasa. O wasa wafungwa, wawaswili 500. 500. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi al-azim. Ye mafundi. Wotsi mndru yasoma CP1. Nde mafundi walona ze diplôme nkuu zahe dini, wasomesa we dini. Wasa waretewa wafungwa. Iyo ntsi ndzima basi. Iho Arabie Saoudite basi. Iho Saudia basi. Wasa watimu 500, 500, 500 ya mafundi wa dini. Ntsuvumbua wandru wa siasa. Mi ntsuvumbua wandru wa politiki, wao ndo wandru wa dini wasa wafungwa. Yapvo wandru warende, ewa uwa mndru, no, kwadja uwa mndru. Ndo tsoka wamba eza kweli. Yapvo hayina mndru yapvo, Apvo hata ani, heni yandziha mna mo internet, yavumbuwe sirikali uka ngendo nayi, hafungwa. Hayina fundi yatsotowa mnamo mtiti, mnamo mtiti. Uke sirikali ngendo nayi, ya Arabie Saoudite, wafungwa. Hayina yadotowa hutuba na discours, yambe mba ndrongo uka o ushafu no ufisidifu, wafungwa. Hayina mradu andzambe uka o wanawashe no wanaume wo mbihanyiho ye fidjo ne hindri ni djau, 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 ketsubidi, wafungwa. Hayina mradu andza yambe ukana ze ndrongo zinu, ngapvo ushafu, ngapvo ufisidifu, ritsibule djau ye mvinyo, wafungwa. Hayina mradu andza ya corrige, yambe mba ndrongo wo ukana ngepviro nayo harimwa yentsi, e mafundi wao wafungwa. Ngamtsohuwaziza, mengoni mwa wandru wafungwa, ngapvo khatibu, Al-Khatib At-Turaifi, woye uhutubu harimwa ye Al-Kaaba, mengoni mwa wandru wafungwa. C'est la première fois dans l'histoire du monde. Harimwa ye makhatibu, wako uhutubu harimwa ye Al-Kaaba, Maka, basi ngapvo yasa yarengwa yafungwa. Harimwa ye makhatibu, uko uswaliza, harimwa, hauka pvala wo wendji, ngapvo Sudaisi, ngapvo Djau, ngapvo Shuraimu, ngapvo, basi ngapvo khatibu mhuu harimwa ye Al-Kaaba yafungwa. Ye mafundi wasa warengwa, eka tsudo uwaziza karina uroha pvanu harimwa ye darasa. Yo ntsi ndzima basi ya kiislamu. Eba Mnyezi Mungu ntsambe Mungu na irumbi pvo ye wandru wawo yatso uwangamiza, wandru, ntsambe Mungu na irumbi. Eka tsudo uwaziza, Sheikh Salman Al-Uda, harengwa hafungwa. Sababu hindri, hatsohamba ukana nge bidi yo Saudia msuluhu ni na Katwari. Ye ndrongo ndiyo basi, kadjaba ndrongo za satena. Hatsoka urongowa hamba ukana Saudia si Waislamu, Katwari Waislamu, na risuluhu. Basi ndrongo ndiyo, eya hamba uvumbuwe Katwari ndo. Rrrr. Harengwa hafungwa, hasango prison. Yapvo ndrongo ndiyo, hasango prison. Haya, nihuwazize tsena e mafundi wafungwa. Tsina ushinda nihuvumbule, tsina ushinda nihuwazize mashekhi wafungwa. Tsina ushinda nihuwazize maulamai wasa wafungwa, tsamba waswili 500. Kapvatsi ruhusa uka watowe, mba hutuba wambe ndrongo wambe idini, ono lo prison, ngwalindo waulwa wafe. Hata wanawashe wafungwa, hata wanawashe, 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 même femme, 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 wanawashe. Wadjwandza wambe mba ndrongo harimwa internet, watsamba inu kekiri, au watsamba pvanu ngapvo pviro ndrongo mbi, wafungwa. Yapvo ntsuhuwaziza, wallahi lazim. Nambuwe dunia mwishe, nambuliye eduna isa. Iho Arabie Saoudite basi. Yapvo ntsuhuwaziza Misri, Egypte. Yo Arabie Saoudite basi, hula pvwalo ya Al-Kaaba. Hula pvwalo ya Al-Kaaba. Yapvo tsihuwaziza Sheikh Turaifi, tsudo wo Salman Uda, tsihuwaziza mengoni mwe mashekhi mahuu, Iwadul Qarni, uwo fundi mhuu. Uwo Sheikh mhuu djulwa duniani wambwa Iwadul Qarni, Sheikh Iwadul Qarni. Hasango magobani, Iwadul Qarni, iharende, hatsoamba intsi ndjema, basi hatsoamba pvanu ngapvo djirombi, basi, ndrongo ndiyo basi. Sha kadjafanya mba ndrongo ndiyo basi. Déjà ngwalalao prison, harimwa tabu na shida, o mamufsidina, no walevi, no wahindrini, ngwatukuziwao, we pvamwa, we nikwa sheo na daraja. Wallahi lazim nde duna mwiso. Eka tsi nde ze rehema za Mungu, badi Mungu na irumbi, badi Mungu na irumbi. Pvo yaka zinu ngazifanyiliwao o wandru wa dini, namna watorturewao, warendo unayo wandru wa dini, Mungu yatsorantsi djau. Badi Mungu na irumbi, badi Mungu na irumbi. La ilaha illallah. Yapvo iho Arabie Saoudite basi. Tsuhuvumbulia, fatuze katsudanza nambe Egypte nihuwazize o walo prison. Iyo namtsouziso walo Egypte wanyu mwambie. Namtsoangalia ze télé mwangalie, e mafundi wa dini, ne mashekhi, wandru wa dini, o Egypte walo ho prison. Tsina ushinda niwawaze. Wao kwatsi wa ndrongo wa 500, wala kwatsi wa ndrongo ya 2000, wala kwatsi ndrongo ya 5000, kwatsi. Yo tsi ndrongo ya 2000 au 5000. Iyo wa ndrongo wandisao 20000 na 50000 uheya. Wo ndo wandru wa dini, wakahamba wakazinka zambwa, wakahamba inu haramu, wakahamba unu ushafu, wakahamba unu fisidifu, wakahamba ngapvo riba, wakahamba ngapvo riba, pvatsike riba, wao ntsuhuwaziza Misri, Egypte, wao ntsuwambie. Tsouziso walo iho wangalie ze télé wone, wao wasa wandisa 50000 uheya. Sha ntsuhwambia ukari ndrongo za 500, wandisa 50000 uheya. Ngwadjo undra mo prison, harimwa tabu na utorturewa na shida. La hawla wala quwwata illa billah. Idje idunge ze ntsi zadunga apvo, ze ntsi za kiislamu, o wandru wa dini ngwao hali ndziro. Izo nda zila ntsi za kiislamu. Fatuze, eba apvo ngaridjo kahamba, eka izo nda zila ntsi zamba ngizo na ze université nkuu za dini na uislamu. Kwatswandza waone mndru udjo kahamba eza Mungu, udjo kahamba vérité. Haya, redo djapvo ze ntsi. Nde ze ntsi za kiislamu zidungu yapvo zende. Ntsuvumbua Komori, au kaila, si waislamu, sha ye ntsi uyo, Mungu na rauni, ye ntsi. Komori, si waislamu, sha eka nde ntsi uyo, ye zurumilwao, anandazi, ntsi zambe, nantsodaza. Komori ho ntsi na rutsodaza, Komori zo ngamzidjuwa tsi mpaka nizambe, za Komori ngamzidjuwa namna za habari ziliyo. Ngamdjuwawo namna ufisidi uliyo, ngamdjuwawo namna ushamfu uliyo, ngamdjuwawo ze twabiya mbi namna ziliyo, ngamdjuwawo yedwa ndzambe haki, yambe vérité ngutsodeziwa hamrendedje, ye bahati nde kakadja ulwa ya hafa. Awe yedwa ndzambe ngutsodjo fungwa. Izo ntsu mwambiani. Komori izo ntsu rongowa mtsodaza. Izo wanyi na mtsodjidjibu mwangali. Ye Komori namna situation iliyo. Mndru wa dini namna ya kurengwa nayi. Mndru wa dini namna ya kudharauliwa. Mndru wa dini yehone hatsi hindru. Mndru wa dini yeudharauliwa. Mndru uswalizo yekaone hana valeur. Mndru wa dini yekaone hana valeur Komori. Mndru usomeso dini yekaone hana valeur. Mwanamshe wa dini yekaone hana valeur Komori. Mwanamshe wa dini yeudeziwa, yeurudjwa, yeutsimbuliwa, yehone ha mndru tsi hindru. Mwanamshe amba ngwandzo adunge dini, mwanamme yehone ha mndru tsi hindru, yeudharauliwa. Izo ngamzidjuwa, tsi mpaka nimwambiye ngamzidjuwa. Owaho ufisidi ndo wako utukuziwa, owaho ushamfu ndo wako utukuziwa, owaho ushamfu ndo wako utukuziwa, owaho eze twabiya mbi ndo wako utukuziwa Komori, owaho ushamfu neze twabiya mbi no ulevi ne ndri, wao ndo wako unikwa ze daraja, wao ndo wako uswifiwa harimwa ze radio, wako wamvetewa harimwa ze radio, wo hamvetewa harimwa ze télé, wo hamvetewa mahala piya. Mwenyezi Mungu na rauni, Mwenyezi Mungu ya rauni, ba izo kazidjandisa nyumeni, zandisa hale, ndrongo hama ndizo, la hawla la quwwata, e duniya, le monde, ça, c'est l'envers. Le monde, c'est l'envers. E duniya yinu, rilo nayo yinu, la hawla wala quwwata illa billah, zinu ngongo ndziro. Ngaridjo ndjiya pvasa oharimwa e tafsiri ya Suratun Nur. Hauka redo ndjiyo harimwa e tafsiri ya Suratun Nur. Ngamdjo shela mna ndrongo mtiti, ntsidjo mdiwaza, ngamdjo nisami, pardon, mes frères et sœurs, mnisami na ndrongo mtiti, ntsidjo mdiwaza. Ngamina mwandzani wangu Mwarabu, mwandzani wangu Mwarabu, yakaya nambiya waze ntsu zapvira zile ukana, bo fundi mndru ni guide ye chaîne yahe télé ya Komori, ndje nangaliye ye match yaho mpira, ba Komori, ngwadjoka hura Juzurul Kamari, yo ntsi ya kiislamu, ya kiarabu, ndrini, ntsi ya kiislamu, yaani. Halafu ngwandzo yadjangaliye mpira, nde match, yadjangaliya harimwa e télé ya daula e télé, halafu yadja dungo mpira, uka ngapvo match ya Komori na Cameroun. Halafu mimi tsihumiwa, tsisidiwa, ntsosiwadiwa, eni mwambiye. Yeni mguide chaîne, yadje yabuwe yahundre ushamfu na ufisidifu. Yeni mguide chaîne, yadje nda hundre ula ushamfu na ufisidifu ndo utsungo pvira, yadje yanimbiye uka, ebala kamdjamba hula we silamu 100%, na we chaîne yahawo ye télé ufisidifu na ushamfu. Yeni mguide chaîne, montsi tsikane harara. Yentsi mguide ye chaîne, yadjambe ntswandza nimdjulize ye chaîne iyo. Halafu mimi tsimwambiyo ka, mimi tsimwambiyo ka mi kado yangaliya. Mimi tsimwambiyo ka mimi ye chaîne iyo, ye chaîne ya sirikali, mi kado yangaliya. Uka hayini chaîne ya sirikali, apvo hazawo, tsudjamba za sirikali basi. Kwana hambe zaho ushamfu, no ufisidifu, na twabiya mbi zipvira, kwana uzama kwa djamba, sha nde zidjo udjibiya, ye madhwamana, ili watsudjo tolwa hazini. Pvao mi tsimwambiye ze kweli uka mimi, mi kado yangaliya chaîne iyo. Wala mimi kado yangaliya chaîne iyo, mi kado yangaliya chaîne ya sirikali, mi kado yangaliya. Hamba akapvasi tabu, yetso nekeza, o mahala iliyo, ye namna udjobuwa, ili nangaliye o mpira. Ye, ndjoka mwambiye ndri. Ayi, ido hudja tsena, la hawla la quwwata illa billah. Tsimwambiye. Ya mdjoka fanya tsamba e chaîne, yo hamba ORTC, enda buwe ORTC, yo hamba ORTC. Kongo hatsani mwambiye, tsamba ka yo hamba ORTC. Sha mi kado yangaliya, ika ngotsaha wangaliye mpira, harimwa e télé yahatru, hamba uka ntsina abonnement spécial, djoko pvitsa, tsikandza nangaliye télé yahanyu, yahe sirikali, djo pvitsa o mpira. Tsamba bismillah, tsimwambiye ka yo hamba ORTC, tsimguide, hamba ngena parabole, ndri na internet, ngudjo buwa tsa. Hayenda buwa tsaha, atsorda djana mbiyo ka, sha kedjapvira, bese match iraportewa, tsamba ashe irewa. Hayi, tsabwe télé yahe daula kayidjapvitsiwa o mpira. Halafu wanuzisa tsena uka, ebala ila tsi match ya officiel, tsamba ashe ila match officiel. Ila tsi match yahe Union Africaine, tsamba ashe ila he Union Africaine ngozidju. Hayi, ye sirikali kwadjashinda wapvitse match harimwa e télé ya daula, match yahe daula. Union Africaine, qualification yahe Coupe d'Afrique. Ye yapvo ye télé iyo dje yani kayidjashinda yapvitse match, tsamba Allahu aalam, ntsuzidjuwa, enda wauziso wenye télé, ba mi tsi nde mwenyi. Tsuhambiya ka mi kado idunga, utsidja kuntra harimwa tabu na mashaka mkana baraka, ha? Tsimwambiye Mwarabu wo kaishiya, utsidja kuntra harimwa problème mkana baraka, utsidja kuntra harimwa mashaka na problème mkana baraka, hunuzisa tsihwambiya. Utsonuzisa tsuhambiya ka mi kado idunge chaîne iyo. Na wo hamba ngo itsaho, tsihunika, utsudjamba ka amubazizo, utsudjamba ka ntswandza nihunike, tsidaza. Sha hashangaya, wo mdjeni hashangaya amba, ndjaparo ziwona zinu, tsamba dje, hamba ndjaparo ona ntsi, oharimwa e duniya, walona mpira yahe ekipu ya twaifa, ye ekipu nationale yahe ntsi iyo, tsi match amical, sha match officiel yakubaliwa ne FIFA, tsi basi idungwao wandru wadjoka uka qualifié harimwa ye Coupe d'Afrique ya officiel, yatsupvitsiwa harimwa ye chaîne yahe ntsi iyo. Hamba ndjaparo ziona, ndjaparo ona ndrongo hama ndizo. Tsimwambiyo kasha, hwamba kudjaparo ziona harimwa ye dunia. Sha eba pvala Komori ngasi harimwa ye dunia, au pvala ngasi ho dingoni mwe dunia. Tsimuziso ka, eba pvala, mana hanambiya uka, kadjaparo ziona harimwa ye dunia. Ze ntsi yaziona pia, kadjaparo ona. Sha haina ntsi, ye télé ya daula, eka ye ntsi ekipu ya mpira ngepvitsa, wo upvitsa. Tsimwambiyo ka, sha hwamba kudjaparo ziona duniani, sha eba pvala sisi ngasi duniani. Eba pvala mata mi tsimwambiyo ka mi ntsudjuwa, eba pvala ngasi duniani, au pvala ngasi ahira. Hau pvala ngasi pvo harimwa ye dunia, no pvo harimwa ye akhira. Hau pvala ngasi ho dingoni mwe akhira. Hau pvala ngasi ho dingoni mwe dunia. Yani, tsimwambiyo ka she ndo fumbwa ye dunia sha. Sisi, mi Komori utsi niuzise, ba mi ntsudjuwa, eba pvala ngasi duniani, au pvala ngasi ho dingoni mwe dunia, au pvala ngasi ho dingoni mwe akhira, au pvala ngasi pvo harimwa ye dunia ne akhira, au pvala ngasi ho dingoni mwe akhira, Allahu aalam, mi ntsudjuwa. Haizo, sha haono bizarre, tsika uprofite nimwambiyeni ze ndrongo hizo, mdjo ndo nisamihi ba hakika, c'est grave, c'est grave, ça c'est grave ça, Mwenyezi Mungu na rauni. Yani, haizo, narindjiye oharimwa ye tafsiri ya Suratu An-Nur, ngadjo ndjiya pvasa oharimwa ye Suratu An-Nur, oharimwa ze aya Mwenyezi Mungu yamba ukana, ولولا فضل الله عليكم ورحمته, ika tsi nde ze fadhila za Mungu, ne ze rehema za Mungu yamnikani, na uka Mwenyezi Mungu yena irumbi, pvwadjoka baya pvanu duniani, pvwayaka ngamwishe wandru wa dini ngwatabishiwao, ka iho Maka na Madina, Arabie Saoudite, mashekhi wa dini warengwa wafungwa, wo mashekhi wa dini wafungwa, hata mdru hutubu harimwa ye Alkaaba harengwa wafungwa, bapvo hatsuamba mna kalima mdzima wandru kwadjadjibiwa, subhanallah, wo kadja uwa mdru, kadja viole mdru sha, haratsuamba kalima uka ngapvo ndrongo mbi zidjiriyo, apvo bahi ndrongo iyo basi, apvo mdru wafungwa. Yapvo ntsuhuwa zizo walo iho, ntsuhuwa zizo walo Egypte, ntsuhuwa zizo walo ze ntsi za sa tsena, ne ze ntsi, ntsuhuwa ziza. Yapvo kweli Mwenyezi Mungu na irumbi, Mwenyezi Mungu wallahi na irumbi, Mwenyezi Mungu na irumbi, ika tsi nde she irumbi shahe, djoka ngasi hule, la hawla wala quwwata illa billah. Narindjiyo harimwa ze aya. Leo ngarengao ye aya, Mwenyezi Mungu yarambiya ukana, يا أيها الذين آمنوا, nda pvanu ye aya numéro hindrini, na mwangaliye numéro 21. Bismillah. Na mbu mswafu mwangaliye. Na mwangaliye e numéro 21. Ngarindjiyo harimwa e numéro 21. Nde numéro 21. Mwenyezi Mungu ngwarelezo, يا أيها الذين آمنوا. Na mdunge ndo tafsiri, sarandisa, saradji concentré, sa tsifumbwa zile ndaka ufumba ngarindjiyo harimwa e tafsiri. يا أيها الذين آمنوا. Enyi wandru mwaamini Mwenyezi Mungu na mtrume. Enyi wandru mwaamini Mwenyezi Mungu na mtrume. Enyi wandru mwaamini ye dini mwaamini. لا تتبعوا خطوات الشيطان. Mtsidunge ze ngawo ne ze pas za shetwani. Za bari hindrini, إنه يأمر بالفحشاء والمنكر, hauka shetwani uwo ngu amrisho twabiya mbi na ndrongo za kishamfu. Haina ndrongo shetwani yadjo humu amrishani, izo ndrongo za ushamfu na twabiya mbi. Haizo Mwenyezi Mungu ngurambiya ukana, na mtrawe shetwani, mtsidunge ze ngawo za shetwani, mtsidunge ze ndziya za shetwani. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini Mwenyezi Mungu na mtrume, لا تتبعوا خطوات الشيطان, mtsidunge ze ngawo za shetwani, mtsidunge ze ndziya za shetwani. فإنه, hauka shetwani uwo, يأمر, ngu amrisho, بالفحشاء, ngu amrisho ushamfu, والمنكر, na twabiya mbi, nde hazi yahahe. Iyo nde mana pvokao, eka mdru haka harenge, haye ha nadhiri. Ye nadhiri ila ihundri ha zila ndrongo za dhambi za haramu, mdru kayitekeleza, mdru ishanje. Mathalan, ukauye ha nadhiri, ukawe hundre examen ngodjo nwa mvinyo. Yapvo iyo ndrongo ya kishetwani. Iyo ngawo ya kishetwani. Yapvo ngandzo ushanje nadhiri ila. Si uye ha nadhiri, una nadhiri. Uye ha nadhiri ke, eka uhundru ndrongo fulani ngodjo nwa mvinyo, au ngodjo towa zengo wende hawazi, au ngodjo vura bange. Yo ukiri, ukakiri, ni muziso, yo ukiri. Ngapvo wandru wako uye ha nadhiri hama ndizo kartsi dji, eka uhundru ndrongo fulani ngudjo enda hawazi, ndrongo za batani. Haizo, eka uye ha nadhiri ya ndrongo za kishetwani, mdru kayitekeleza, mdru kayitekeleza, mdru shanje. E mdru shanje dje? E namna mdru ako ushanje, eka uye ha nadhiri ya ndrongo mbi, ngo shanje ufanye ndrongo ndjema. Yaani, ngodjo towa swadaka unike 10 personnes, wandru 10, au ufunge tumu ya 3 jours. Ngodjo hamba, ya Allah, tsika tsiye ha nadhiri, uka mdjo fanya ndrongo fulani, ze ndrongo izo tsihundru yala madhambi kena ukiri, au tsihundru ze ndrongo izo ngizo ndziro, ntsina ushinda, uka uye ha nadhiri uka wefa ngodjo waha mdji wa kamili, udjidjazize uka ngodjo waha mdji wa kamili, au hudjazize uka ngodjo lisa wo mdji wa kamili, na ukutsina possibility, kutsina. Halafu hudje nadhiri ila huyeshelea uka uye ha nadhiri, na ukuna ushinda uifanye. Yapvo ngandzo uishanje haraka, uka nadhiri ngodjo uziswa yo ntsu ya kiyama, eka kudjatekeleza nadhiri ngodjo uziswa yo ntsu ya kiyama. Yapvo ngandzao e nadhiri ila, uye promesse wayeka ila, promesse nadhiri wayeka ila, uishanje. Wambiye Mungu ka, ya Rabbi, tsikatseha nadhiri, ntsofanya ntrongo fulani fulani, be tsina ushinda ntrongo zizo za nyengi, tsitsoshinda. Vavo nisishanje nadhiri ile, nitowe swadaka, wandru 10, au nifunge tumu ya 3 jours. He, wale wazadisa, katapvo ngofungo tumu ya ntsu ndraru, au utowe swadaka wandru 10, ushanje ila nadhiri. Hauka kuna kaushinda. Haweka mndru akayeha nadhiri, hadja hadiwaza. Yo ukira ukakira. Mndru djwa yeha nadhiri, au yaka motro mtiti, akajona yeha nadhiri. Halafu mndru hadja katsoshele, uka, tsiparo yeha nadhiri, halafu eba ye nadhiri ila ketsunifanyila problème harimwa ye maesha hangu. Mkinishiya. C'est vrai ou c'est pas vrai? Yo ukira ukakira. Mndru djwa yeha nadhiri, halafu mndru hadja hadiwaza. Halafu nadhiri idja itrina mndru problème harimwa ze ndrongo za mndru dahoni, zitrina mndru problème ya maesha ya mndru, mndru andiso djifikiri uka, ebe pvanu intsi nde nadhiri naparo yeka uka mdjofanya ndrongo fulani natsuzifanya, tsi nde yatsongeza ze problème zinu dahoni, au tsi nde yatsongeza wana walo djau, au tsi nde yatsongeza nlo djau. Yo ukira ukakira, yo ukira ukakira, yo ukira. Yo ukira ndo kama ndizo mfikiri, ni muzisoni ka, yo ukira ukakira. Mndru nadhiri, mndru hadja hadiwaza. Halafu mndru ngwandzo yafanya, ngutsofanya, yapvo eka huidiwaza tsena, ngodjodjuwa uishanje, wambe ukana, ya Allah, tsikatsi yeha nadhiri, uka mdjofanya ndrongo, halafu tsidiwaza, tsidala, ntsoisheleya uka pvala ndrongo hindrini, haizo, yapvo ngamshanje ila nadhiri, nitowe swadaka ya wandru 10, ye remplace ila nadhiri, au ngamfungo tumu ya 3 jours, tu vas choisir, soit tu vas jeûner 3 jours, sunna, successifs, ou soit tu vas donner sadaqa de 10 personnes. Si tu veux, tu vas faire tous les deux. Si tu veux, tu vas choisir une. Ngodjo ufanya zo mbili, 3 jours ufunge, utowe na swadaka wandru 10. Au ngodjo ushoisir utsungwe ndzima, ufunge tumu ntsu ndraru, au utowe swadaka ya wandru 10. Haizo, yo ukiri, apvo tsimwambiyani, uka shetwani yena makri zindji, ye udjuwa hatriya mndru palpitation, mndru hatriya nadhiri zindji za uharamu, au mndru hatriya nadhiri ya ndrongo pvoko kana uparo shinda yazifanye, haizo mndru natawe uyeha nadhiri, mndru atsido yeha nadhiri, nadhiri, mndru atsido yeha, hauka nadhiri, Mnyezi Mungu hamba, يوفون بالنذر ويخافون يوما. Haizo ngandzo mndru ado tawa ye tahadhari ze nadhiri, mndru atsido yeha nadhiri, n'importe quoi uyeha nadhiri, eka mndru ngu yeho nadhiri, mndru ake swiri yadjuwe zo yafanyao, e yakaya yeha yadiwaza, nafanye zo namwambiya, e tsudjoka ushinda afanye zila hamba, nashanje yafanye izo ikao ndo namwambiya, bo watukufu. Haizo Mnyezi Mungu hamba ukana, لا تتبعوا خطوات الشيطان. Mtsidunge ze ndziya za shetwani. Mtsidunge ze ngao za shetwani. Mtsidunge ze ndziya za shetwani. Tsimwambiyani uka 3 jours zadungana. 3 jours successifs. 3 jours zadungana. Mnyezi Mungu hamba ukana, ومن يتبع خطوات الشيطان, haina udjodunga ze ndziya ne ze ngao ze pas za shetwani, فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Mnyezi Mungu haeleza uka, basi yapvo nadjuwe uka shetwani izo yaamrishao, ntwabiya mbi na ushamfu, mndru nadjuwe uka idjodunga ze ngao za shetwani, yapvo ngondo yandjiye harimwa ushamfu na twabiya mbi, hauka shetwani يأمر بالفحشاء, ye ngu amrisho ndrongo mbi, والمنكر, na twabiya mbi, hazahe shetwani, uamrisha ndrongo mbi. Ezo mndru natawe ze ndziya za shetwani, mndru natawe ze ndziya za shetwani, mndru natawe ze ndrini za shetwani, mndru natawe ba shetwani, mna haramu abuja. Mnyezi Mungu haeleza uka, ولولا فضل الله عليكم, eka tsi nde ze fadhila za Mnyezi Mungu yamninkani bo wanadamu, ورحمته, ne ze rahma zahe, ما زكى منكم من أحد أبدا, kapvatsi mndru Mnyezi Mungu yadjomokowa, yamtre imani, yamvukishe, sha hakika wanadamu izo wafanyao, itsostahiki watsondja harimwa baya na adhabu, sha heze rehema za Mungu, yende ulekezo mwanadamu, havukisha mndru, hata mndru imani. Mnyezi Mungu hamba, ولكن الله يزكي من يشاء. Mnyezi Mungu nde urahatso uwo yandzao, hamtriya imani uwo yandzao. Wallahi, Mnyezi Mungu nde wokowo uwo yandzao. Kapvatsi udjoshinda yaokowe mndru, ngodjoona mndru, wallahi al-azim, Mnyezi Mungu nde wokowo uwo yandzao. ولكن الله, hakika Mnyezi Mungu يزكي من يشاء, yende uvukisho, haokowa, hagide uwo yandzao. Ngodjodjuwa mwana haho, e mwana haho, umtole darasa, umlele na dini, umsomese, mbabahe yake mndru wa dini, mdzadze wake wa dini, wandru watsomdundza shioni, wamdundze madrasa, hata sha basi. Katsina mba ndrongo yaidjuha ya dini yaidjuwao au yairenga, na pvala hadundzwa ye dini, sha hatsodjuha bandi wa twabiya mbi na ushamfu. Ngodjoona mndru bandi litso uswali la mvinyo na bange, harimwa dakika na segondi, uwone Mnyezi Mungu hamrahatse roho, Mungu hamswaliti ne dini, Mungu hamswaliti na ibada, Mungu hamswaliti na ura Mungu, hata mndru ashangaye. Wallahi al-azim. Kwela ura, hata mwanadamu waye yashangaye. Hata mndru yashanga yambe, ha, ewola fulani, ndaye, nde upvayo kelila, ndaye. Ngwatso mswaliti ne dini. Ha, yewola fulani yaka mlevi hata, ingono namna liyo, katsina darasa rateo. Ha, katsina swala yimbirao. Ha, ngodjo shangaya, ngodjo shangaya, ngodjo shangaya. Ngodjo ona mndru yakana twabiya mbi. Hata ngodjo djo wone mndru yakana twabiya mbi, yaka ufanya ndrongo za upede. Mwanamme yaka uvura mindru. Ngodjo djo parisa mwanamme yakana twabiya mbi ya upede, yaka uvura mindru, yadjirenda mndru mzade. Yaani, basi ngodjo dja umwone. Mnyezi Mngu hamrahatse roho. Yuzaki. Mngu hamrahatse roho hata ushangaye. Wambe, ha, fulani. Wola yaka pede, mndru mzade yaka udo rengwa ni wanaume. Hau mwanamme fulani yaka pede, yaka urenga wanaume. Inamna liyo apvasa, Mngu yamrahatsa hata. Mngu yamrahatsa hata. Katsina swala yimbirao. Katsina ipvindi shimbirao. La, mndru shanga djau, mndru shanga djau. Ha! Ngepvo msiri dju. Ya dhuhuri nge yapvo. Ela nsuri ketsumbira. Kapvatsi darasa yimbirao. Eka hudo mwona ngena mswahafu bo mze. Hudo mwona ngena tasbihi nge harumwa uradi. Ha! Kwela undrabo, kwela undrabo wandru, kwela undrabo. Ya mwisho aya yinu Mngu amba, ولكن الله يزكي من يشاء. Suratun Nur. ولكن الله يزكي من يشاء. Mnyezi Mngu nde urahatso uwo yandzao. Mngu nde uvukisho uwo yandzao. Mngu nde utiyo imani uwo yandzao. Mngu nde utiyo imani uwo yandzao. Wallahi, ngodjo djo wone mndru, pvoko hata uka ushangaya, hudo shangaya. Ngodjo djo wone mwanamshe yenda fanya hata filmu za kishamfu, za ushamfu, za porno. Wende hata udo andza umwangalie ushangaye. Umhundra sa nge wali, nge yarimwa mswalihina hata ushangaye, wambe, ha! Fulani damwe, ndo lafanya ze filmu za ushamfu na dini na tsidjidje na, harende, Haswalitiwa ne dini hata, haswalitiwa ne dini inu hata, kapvatsi ipvindi shimbirao, kapvatsi darasa, yaani mndru ushanga djau, mndru, basi oyi Mnyezi Mngu nde ufanya, zinu nde ze fadhila zahahe. Nde ze fadhila za Mnyezi Mngu. Nde ze fadhila za Mngu. Yo hambwa nde ze fadhila za Mngu. Mngu nariswaliti ne dini. Udo sha yo ka Mngu na uswaliti mndru ne dini. Bahi ndiyo. Mngu yetsodjua haswalitisha mndru ne dini. Yetsodjua hauswaliti ne dini. Alhamdulillah. Haswalite mwana haho ne dini. Alhamdulillah. Yetsodjua haswalite mwana haho, we mndru hamswaliti ne dini. Na pvala la djindru la kabi, la djindru la kakafiri, la djindru la katidjidje, Mnyezi Mngu yetsodjua hamswaliti, wallahi lazim. Yetsodjua hamswaliti, hamswaliti. Iyo mengoni mwe neema. Iyo mengoni mwe ze neema. Mengoni mwe baraka yaheze aya zinu ne sura yinu, ولكن الله يزكي من يشاء. Wo Mnyezi Mngu nde wokowo harahatse roho ya uwo yandzao. Haizo mndru djo hadungu mwana, mbabahe uswali, mdzadzahe uswali, odahoni wandru wa dini, wandru wa mdundzo ye dini hata jamais. Hata katsutsa, wandru wa mdundzo, hata wandru ndo mfwari ya djau. Nido ziona bese ya mfikiri, nido ziona mnyunga, mdjo parisa wana, mndru atso mswaliti na dini hata, mwanamshe mwanamme mndru wa mdundzo, hamswaliti, atso dunge dini hata, hata mndru ndo mfwari djau bo mwana ha, kuswali, mndru ndo mfwari djau, mndru mswaliti hata, hatso haraya, haraya basi hadungu shetwani, na pvo ngotsodjo parisa mndru hata kadjadundzwa fidjo, wala kadjadundzwa fidjo ni mdzadze, wala mbaba, wala kwadja msaza mfu, utsomwona Mnyezi Mngu hamswaliti ne dini inu, hau pvala hakamuye, hakangamia Mnyezi Mngu hamswaliti ne dini, لا حول ولا قوة إلا بالله, narindjiye ogharimwa aya yinu, والله, hakika Mnyezi Mngu, سميع عليم, yende wishiyo, yende mdjuzi, سميع. Mnyezi Mngu yende wishiyo, عليم. Mnyezi Mngu سميع, Mnyezi Mngu yende wishiyo, عليم, mdjuzi tsena, yende wishiyo izo rambao, ngudjuo izo rifanyao, izo pia ngizo harimwa ezi yahahe, izo pia ngizo harimwa ezi ya Mngu, izo pia Mngu nde ufanyo, iyo pia nde ezi ya Mngu, Mngu nde ufanyo, Mngu nde udjano izo pia, الحمد لله رب العالمين, ndo mndru tsodo shukuriya, Mnyezi Mngu yariswaliti, yaswalito wana, yaswaliti ze fami ne dini, ba Mnyezi Mngu harambiyo harimwe aya ya Suratun Nur, ولكن الله يزكي من يشاء. والله عليم، والله سميع عليم. Mnyezi Mngu nde wishiyo uwono. Narendele aya dunga pvo. Aya ya dunga yinu ba Mnyezi Mngu ngwelezo. ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Ye aya yinu ika udzuba za barindi ni bo watukufu aya yinu, na mwishe aya yinu randzi ni tafsiri en bref, après nimwelezeni maana yaka udzuba ye aya yinu tsena iyelezao. Mnyezi Mngu ngwelezo, Wamba kana, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Wala Mngu yawanika ze possibilité, walo na ze mali, wadjo shinda wasaidie. Mngu yawabuliye, wasaa, Mngu yawabuliye maesha. Wala Mngu yawanika ze fadhila zahahe, yawabuliye maesha, yawanika ze neema zahahe. Watsiziye, watsiziye أن يؤتوا أولي القربى, watsiziye hosaidiya ze fami za karibu nao. Mndru atsiziye usaidiye fami yahahe. Ehe, والمساكين, mndru atsiziye tsena hosaidiya e mamasikini, mndru atsiziye. والمهاجرين في سبيل الله, mndru atsiziye tsena hosaidiya wala wahadjiri, warantsi yeze taabu za Maka, neze fami, neze mali, wahadjiri, wahenda Madina, hasibabu ya Mnyezi Mungu. Haina mndru yahadjiri, yarantsi ohawo, hasibabu ya Mungu, utsimzililie ka ngawe na mwaye, msaidiye. Mnyezi Mungu yaeleza uka, وليعفوا, na wasamihi zembi zapvira, وليعفوا, na wasamihi, وليصفحوا, wapardonne, wasamihi ze ndrongoo zambi zapvira. Izo pia, ألا تحبون أن يغفر الله لكم, eka mtsuhandza Mnyezi Mungu amsamihini pvanyu, والله غفور رحيم, na Mnyezi Mungu nde mwinyi usamihi. Aya inu ngelezao ndrongoo muhimu pvanu. Aya inu ngelezao handani mndru atsirantsi ye fami yahe yado isaidiya. Na pvwapvasa masikini ye hadisi iyo, e yuka udzuba za barendri, ngamdjo komwelezani mana aya inu yaka udzuba, apvaha, we sababu Abubakar Siddiq, ngamdjo mwelezani ya mana yaka udzuba, sha harimwa ze aya inu ngelezao ka mndru yatsirantsi, haina mndru yanikwa mba possibilité, yatsidiwa ze fami yahe, na isaidiye. Yasaidiye mamasikini watso fami, yasaidiye ne fami yahe. Hauka ngazidjiriyo, hauka ngawodjo parisa mndru, wallahi ngapvo, ngodjo parisa mndru wa fami, ngena mapesa, ngena maduka na majumba, ngufanya hazi ndjema. Udo andza wangale fami yahe pia taabu na mashaka, na pvala ye ngena. Eka katsina, rudjo hamba sha katsina, yadjo fanya kwa katsina. Sha ngodjo kuparisa contraire, uparise mndru, ngena mapesa, au ngufanyo hazi ya sirikali, ngena mamilioni, harimwa banki, mendji, mendji, wedo andza angale ze fami zahe, wananyashe wahe, tsi shindrini, ngwa creveo. Ngwa creveo. Kwela undra, ngwa creveo. Udo shanga amba, ha? Ngodjo hundra mndru dhwamana wa daula, mndru ministre, au mndru directeur, au mndru tsidjida hopvina, au mndru hata mndru lo Farantsa. Hata mndru lo Farantsa, udjo Paris, mndru lo Farantsa, ngena mapesa, ngena majumba, ngufanyo hazi nkuu, ngulipvwa 4000, 5000, mapesa mendji ngenayo, ngena magari, ngwenda Dubai, ndrini, sha ye fami yahe. Eka udo andza angale fami yahe, kapvatsi hata mndru ndo mero hali. Na pvo ye ngena, eka katsina, oui. Si ritsona, ngarudjo amba si karitsina, mndru kudjo unda mbapvi yale, mndru apve mwanamshe wahe mbapvi yale. Ideke liyo, si ritsona, si ritsona, ngarudjo wahusiya, riwa conseil, si ritsona, si ritsona, ngarudjo shukura Mungu ka Mungu aripva 100 euros, mndru arenge 50 euros yarumiye ne mdrumshe wahe. Yarenge 20 euros, mndru yapve mdzadze wahe yale mbe ndru yale, au mndru arenge 30 euros, mndru yapve mdzadze wahe yale, ye 50 mndru yalipve omwenje, yalipve indri nde ne mdrumshe walipve omwenje, wale mba hindri no wana, mndru arenge 20 ne 30 mndru yapve mdzadze uka hula mba ntsohole ule, apvo mndru katsina. Mndru alipve mndru katsina, arenge 10 euros, mndru yapve mwanamshe wahe, si ritsona. Sha contraire, ngodjo parisa wandru walo nizo, ngona ze possibilité. Hata mndru ndo shanga dja ya uzisa ka, e mdjomba ola, ola, amba ola mdjomba fulani. Ola nde mdjomba wala wana ola. Ne magari mema ala, ne maduka ala, wana wanashe wahe, zéro. Ha? Wana wanashe wahe, wala nanashe wahe, oui, nanashe wahe. Wala fulani na fulani, wala nanashe wahe. E fulani na fulani, wala nanashe wahe. Halafu, jamais katsina shina. Katsina shina. Halafu yawe problème ngwadjo amba ka, aya, ntsudjuwa. Mi ntsina haja. La hawla wala quwwata illa billah. Yaani, ntsudjuwa na bedje. Yaani, Mnyezi Mungu amba yenye. Mndru Mungu yambuliya mbapvi. Mungu haubuliya mbapvi, hausahilishiya, haufaciliteya. Utsiziye hosaidiye fami yaho. Ha? Mndru atsiziye hosaidiye fami yaho. Utsiziye, wasaidiye. Reka wo wema, reka wo wayi. Reka fami yaho uhwandza, reka wo huyenga. Ye fami na wahurende nayi, na wahuyenge, ça va, tso warenda ndjema, tso ndo wasaidiya. Hayizo, Mnyezi Mungu harimwa aya inu ngwelezo ka, hayina mndru yabuliwa, yatsitsodiwa ze fami, hawa négligé, afanya ka katsina haja nawo, mndru yaundra mba hindru, na wapve mbapvi wale, mndru yawapve mbapvi wale, ba ze ndrongoo izo, ngazidjiriyo hata pvasa, hata wallahi lazimu, ili ndjo wambiya na harimwa aya inu, wallahi, ya mulavioni ya Mnyezi Mungu. Yo ukiri. Ndeze marilo nizo zinu pvasa, yo ukiri, yo ukiri, yo ukiri, yo ukiri. Yo ukiri mndru nge mwade hodahoni. Katsuhundra laki nini. Même pas de Doliprane. Doliprane de 1 euro. Doliprane, même pas 1 euro. Doliprane de 50 centimes. Katsina Doliprane ya 50 centimes. Ola mwanamshe wa mndru, ola mdzadze wa mndru, ola mbaba wa mndru, ola ndo wanashe wa mndru, ola ndo wana mndru, ndo wananyahe mdzadze wa mndru, les cousins, les cousines, je sais pas, cousin, cousine, tonton, tati, tout, nde famille yo piya. Wandru kwatsuna bendru hala hata mna dalao, katsi una mna dalao. Na pvala ngapvo wandru harimwa e famille ila. Walona ze mali. Ngwatsungo linda hata mndru yafe. Mndru yafe, udje uone wadje wadotowa uvantara, no unafiki wa ndrabo, no unafiki, no hypocrite, udje uone mndru ola yadje yambe pvala ngena mfu hafiwa, yadje yabaliye 5000 euros na 10000 euros, 5000 euros. Ngudjodja yatsambaze ho mdjini. Yatsambaze, yalise wandru ho mdjini. Ngudjodja yatsambaze ho mdjini. 5000 euros. Yadje pvo msiri djwa djumwa. Yadje yabadile mapesa yala harimwa enveloppe. Yapare le bavu, yapare Ngazidja kamili, yaipare. Yadje uneso ukaya pvala ye mndru wa hazi mhuu, ukaya pvala ye ufanya hazi nkuu, pvala ye directeur, ye ministre, ye député, pvala nge Farantsa, unge mana hupvi uka Dubai, tsi nda hupvi uka da hupvi, yaonese 5000 euros na 10000 euros ngudjo zitowa yaonese. Na télévision ngazidjo hudja, na internet ngazidjo hudja, na majournal ngadjo hudja, kaufanye tahtima mkoko wahe, fanye tahtima mwana mshe wahe, kaufanye tahtima tsidji cousine wahe, na tsidji ndopvi, na tsidji ndrini, na pvala yahafa. Hakana besoin ya 1 euro ya hule mba Doliprane, kadja ihundra. Hakana besoin ya 1 euro pour Doliprane, Doliprane, kadja ihundra. Haka ufa handza yakandza mba nusu kilo ya ntsohola pemba ubu, ubu, ubu. Haka utsaha hapvihe mba ubu, mba ntsohole ya nusu kilo ya pemba ubu yanwe, kadja hundra. 1 euro ya uhula nusu kilo ya ntsohole yapvihe, kadja hundra 1 euro, kadja ihundra, kadja mnika, wala kadja kana haja, wala kadja muzisa, kadja renda haja. Unafiki nde ze roho zadja, unafiki na ndrabo, unafiki nde mana pvoko mamunafikina wandru wandru wadziro. Wallahi wa wanafiki wandru wandru wadziro, wanafiki wandru wadziro, swafu wanafiki wandru wadziro, ngazidjiro katsudjino, mais c'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli au ndrabo, kweli au ndrabo? Haizo mdru atsidja hadalwa na ushi, ewandzo mdru, na saidiye mdru apvaha lona mo, na mwishe aya iyo. Na mwishe aya iyo kapvatsi za mzaha. Haya, haina, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Haina mndru Mnyezi Mungu amnika ze fadhila, Mungu yambuliye maesha, na saidiye fami. Ulil kurba, Mungu atrenda ndisa nde fami. Na saidiye fami ya. Haizo ewandzo mndru, na saidiye mndru apvaha lona mo, yatsimidze mndru hafu, beka mndru hafu mndru katsina haja. Mimi. Meka mndru kadja nisaidiya apvaha nlona mo, eka tsifu mndru atsambe ngutowa mapesa anike wandru, ntsina besoin. Mimi, eka mndru kadja nisaidiya apvaha, yanisaidiya apvo nlona mo na hula mbe rahala. Yanisaidiya apvaha na hula mbe ndru mi ne mwana ne mdrumshe hangu na mdzadze hangu, no na shangu rahala, mramba ngu nisaidiya apvaha. Mramba ngu midzo nife, mradja mbe ngu nifanyiliyo, yanitole kafani. Yende atowe 5000 euros anike wandru, akudja nika, mi kudja nika. Mratsi mbo kaba nifanyiliya, mi kudja nifanyiliya, mi kudja nifanyiliya. Mramba ukana, ukandza wonese uvantara, ukandza wonese pvwapvo, ho mdjini hanyu, hupva wandru mapesa. Sha, mimi kudja nifanyiliya. Mimi kudja nifanyiliya. Mratsi fumbwe mndru. Ngandzo wandru wake clair. Ho midjini wandru nadoka clair, clair. E uhwandzo, mwambiya apvasa ukana, eka ngo wandzo, saidiya mndru apvasa. E uhwandzo na husaidiya apvasa ulona mo. Sha mratsi ubuliye kutsula mba hindru, ngawe harimwa souffrance, ngawe harimwa problème, ngomano ne mndru mme kadja paro hudja tsaha suluhu, ya usuluhisha. We ne mndru mme haho, ngawe na problème no wana, mndru kana udja tsahe, na wala mndru wa fami, yadjuwe ze tabu zaho wana haho, sha ngu midzo ufe, yadja udambe uka, wala mwana mshe hangu. Au wala mdjomba hangu, au wala tsidji ndopvi, wala koko hangu, wala tantini wangu, tsidji tanta na tatini. Non, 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 non. Amtowa mapesa nika, apvo kudja mnika. Utsimkaze ndrabo uka humtola mapesa, kudja mnika mapesa, utsimkaze ndrabo. Huka handza uto uvantara wa ndrabo na batani, hunika wandru mapesa harimwa enveloppe wendzao. Sha wola, hakana besoin yepvo yakana mo, utsomdjuwa kangena mo. Utsomdjuwe ka kadjafa, udjuwe e mndru mme hahe nge mnono, udjuwe ebe mndru mshe hahe nge mnono, yo ndizo abidi, bo nyi fami, nyi wandru wa fami, mndru atunde uka, ye pvanu mndru mme wahe mwana nge mnono, ye mndru mme hahe mwana ngedje, e mndru mshe wahe mwana ngedje, ye mndru mshe hahe mwana ngwawodje, ye pvanu ngwaishiliya nawo, ye pvanu kwatsumana, mwasuluhishe, besho kutsina mapesa, tsowandza randzi, nde roho, ndo mndru tsowandza randzi. Utsowandze fami yahaho, ye pvanu wana wahe mwana mshe wangu ngwawodje, ye pvanu wana wa, kutsina mapesa wanika, sha tsowauzisa, ye pvanu ngwawodje, tsowauzisa, pvo utsona mba hindru, sha utsimidza wandru wafu, wandru wafu, halafu mndru djamba kaka mnika wandru mapesa. Non, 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 non. Haizo, yo nde ya mwando ndiyo. E ya pvili, oharimwa Mnyezi Mungu hamba, والمساكين. Eka Mungu hambuliyani tsena, hamnikani neze mwaye tsena, namnike mamaskini, namsaidiye mamaskini, mtsiziye, namsaidiye e mamaskini. Halafu, mengoni mwe hatwari ilo pvanu, ndo uka, e aya yinu ika udjuba, Hasibabu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, halafu angalia imani yahahe. Wallahi Abu Bakr Siddiq na imani. Na imani, maswahaba ndo waka na imani. Hauka, ngoshiyo, Mnyezi Mungu hakomwambia uka yatsiziye ze ndjema tsena akaufanya. Yatsiziye ze ndjema zila akaufanya. Nde ze ndjema akaufanya. Na pvanu, raha le djamba zindza Abu Bakr Siddiq, ntsoshele mna ndrongo, mengoni mwe danger, ngodjo parisa wandru ngwao dahoni, wandru ngwao wana 10, yaani zanfa, cinq, six. Mdzadze nge mwade, mbaba nge mwade, mdjomba nge mwade, mwana mshe nge mwade, mwana mshe tati nge mwade. Halafu mdzima nde yatsohafiliha naye. Nde hafiliha. Utsi ngorenge 50 euros yangala mdzadze, yangala mbaba, yangala wola mdjomba. Ngumwangali, ngumwangali, mwangali, mwangali. Wanaume wa mdahoni, wa dungu zahawo, watsudjuwa hafiliana zahawo. Basi, ye hifa, wola yakaangalia ye mdzadze, wola yakaangalia mdzadze mnike mbe ndro hila, wola yakaangalia mwana mshe ye hila mbe ndro hila. Basi, yeka ye wafu, ye tsotolwa, harimwa ye liste. Ye utolwa harimwa ye liste, yata yeka one hamba pvahanu, wala watsukana haja naye, wakati ule wako udjuha wadja wadjonesa, kabla wodo, wadjomba hele daho, ndo wanaume wa hele daho. Ipvanu mkanda, ipvanu mkanda, kapvatsi unafiki, ipvanu mkanda. Konyi mka pvanu, wana 10 wa kamili. E mwana mshe hanyu, mdzadze hanyu, akahala kari mwa tabu. Mtsomuhantsiza mndru mdzima ho dahoni, hule mwana mshe ola ndiye ado mkausa na humdjusa. Ye mndru ola ndiye akaudjo kangulo ukatsuhula ye mkausa na umtsasha mna sayore mbesha ula mba yendo hile mbesha mba vero ye mwangalia. Leo pvo za haja yafa, mdje mdjudjusize na ukaza matranga. Halafu pvweni mndru akatule udja ari ngukazo tranga. Wotoshe mwana he mhuu, ngukazo le tranga, okake mndru mshe hahe. Epvanu ukanda hupvole mndru mshe haho. Mkanda, mkanda hu, mkanda hu. Wakati mdzadze yaka usouffre. Ye mkanda wakati mwananyo yaka usouffre. Ye mkanda, ye mkanda. Dis-moi. Lazima ze kweli zambwa, même ça fait mal dans le cœur, mais il faut dire la vérité. Pvanu mimi kadoka muharo kamdjo kambeza kweli ba mdjo deziwa, pvoko mimi tsatizo ya udeziwa. Mimi tsatsi habitué udeziwa. Mimi, nenu siku, yo kekiri wapvire un jour watsina katsi deziwa, yo jamais kekiri. Lazima nu siku ndo deziwa, pvanu mudjibu katsi deziwa. Hauka pvo ngwanikoze swala zahao, entswa kiyama, wanikoze tumu zahao, entswa kiyama. C'est bien, pvanu mudjibu ndo tiya na polémique, ndo deziwa. Mudjibu, pvanu mudjibu ndo deziwa. Zabari ndi, kwa mwandzo adjiri zindje entswa kiyama, mwandzo ndo pvo adjiri zindje entswa kiyama. Kodjo nde yapvo direct, tandisho harimwa esho shangu, uka ngudjo kamlibe entswa kiyama. Hayizo mudjibiwa, hayizo mkadoka nara, lazima nambe vérité. Watukufu, miandza ndo djibiwa nambe ze vérité. Wale wadisi. Hayizo, basi yo urisa, ngotsudjo na wende wadiso ubuwa mama tranga. Ndizo yapvo, direct enda buwa tranga, okake mwa mndru mshe hahe, pvahe fulani abuwa tranga, wandisa, ye maiti ngedjo djilo okake mndru mshe hangu, pvahe ola, ne maiti ngedjo djilo hangu, ye, ipvanu mkanda, ipvanu mkanda, ola yakalantsiza ye mfu. Ola yakalantsize mwade, yakayene mwade, harimwa tabu na shida, hasa pvo hwe mfu, basi pvo anika, yatsirongowe, yetsi nde djoka ubwale, yetsi nde djoka ukana le tranga ho dahoni, yapvo wandru kwana kenda ho tranga no hahe, yapvo yekana kaudjwa rongowe mba ndrongo, katsina mba hatuwa urongowa, katsina mba rongo, ola yakalantsize mwade. Undanyi, ipvanu kanyida hu, ipvanu unu usilamu ndahu. Ipvanu Kur'ani, Nusratun Nur, ipvanu ndayi. Ipvanu Kur'ani, ipvanu ngamumrendaho. Yaani, wola, ulo ne mwade ne shere wo ho dahoni utsungo fano fuha ye mwangalie tabi, he mnika mbadala una utabia una zitabu zahe. Halafu, epvo ya hafa, msamu mtowo, mumdégage, katsina faida, katsina maana, yetsi mndru wa hindru, yetsi dja, sha nyinyi mwatsuka, mwatsuone, hama mdja, mwamandzo mdjirende uka, haini mndru adjirende uka yende mwenye mfu wa buwa, rende djo katula ndro awono, ngari pvahizwe maiti, kateni mrandza djonese, na ngari pvahizwe maiti, ya wa bundjilio na fidjo la mbatso, bundjilio la fidjo na conférence de presse za mbatso, wakati la ndru pveza wa undjiliana na fidjo na mabundjilio, e maiti, ngarandzo ripvahizwe maiti, basi wakati la mndru sha ze telefoni, ah, pvanu rusarifi, wanga sina maiti muhimu, rikandza ridjuwe namna djoko pvahizwe maiti, ne fidjo, ne, ishiya. Ishiya bo watukufu, pvanu eya kangalie mndru we mwade, kana ushindwa neze 2000, neze 3000 zo pvahize mfu. Na mwentsi ze batani ne ndrabo, na mwentsi unafiki. Na mwentsi unafiki wa ndrabo. Ngaritsondza pvaka unafiki. Il faut dire la vérité. Karitsondza unafiki na ndrabo. Eya kahangalie mwade, ya fano fuha, ya kaukalantsize mwade uone sherewe, ya kangalie koko ne mbaye ne mdzadze ne mwana mshe wahe ne ntrini ya kaumwangala ye subiria, kana ushindwa no ze 3000 euros. Eka katsina ze 3000 euros yetso enda ya pare, mwanadamu ye huilwa, kapvatsi mwanadamu yetso ilwa. Haini mwanadamu yetso ilwa, kadja shindwa na ze 3000 euros izo. Ngutsodjo djuwa ende ya pare ze 3000 euros izo, ya pvahize maiti yahahe. Ngudjo djuwa ya pvahize maiti yahahe, ende ya pare ze 3000 euros izo, yadje ya lipve ya pvahize maiti yahahe, isise Komori, kaidja mshinda. Sha zila ndrabo na unafiki, wandzo ndo djawe ronesa, uka pvanu ngarona nao, yeza mkamona na indri, nde mfu wa, arifiwa, sina mfu, wandzo, djanaza, na polémique, na publicité, na fidjo, na matelefoni, na tije. Alo, alo, eni mndru atsodjuwa, pvala tsifiwa, arifiwa, la Afrika ndza ripvahize maiti pvanu, amwendo zambio pvanu ntsahi mapesa, e ukanda, e ukanda, wakati mndru yako souffre, ukanda, wakati mndru yako souffre, wantsi ze ndrabo na unafiki na ze ndrabo. Wakati ula mndru piya utsodjuha, ondro piya utsodjuha, ze famiyi zotsodjuha. Wakati ula mndru ona ze famiyi zidjuha, ne ze ndrabo, no unafiki, no ushi. Wadjuha piya wadja undjiliya, du, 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 du. La hawla wala quwwata illa billah. Non, ça fait rien. Narendelee sheleze dakika, parce que ze minuti, karitsandza zende zindji, ba ngasina ndrongoo zindji zilo harimwa e sura yinu, secret zindji zilo harimwa e sura, narendelee. Mwenyezi Mungu alezo, harimwa aya yinu. Esha tsongeze aya yinu yakaudzuba Abubakar Siddiq. Hauka pvala harenge nyumba, hayinika ndopvi, ndo la wambwa Mistwahi. Harenge nyumba hanika Mistwahi, na wo swahaba mtukufu. Halafu pvo Mistwahi, yanikwe nyumba, tsi basi, Abubakar Siddiq, yende yakaudo mlipviye nyumba. Tsi basi, yende udungo mnike shahula, e rasiyo, ye shahula sha mwezi, piya, Abubakar Siddiq yende komnika. Ye nyumba, Abubakar Siddiq nde mnika. Ye rasiyo, yende umniko. Hayini mbendru ya lawo, yende umniko. Basi pvo Abubakar Siddiq yadja yaparise formation yahe hadisi yahe mwanahe Aisha, uka pvala Mistwahi nde kina, wala Mistwahi nde kina, yaka yakubali le fitina yaka upvwashe wo mdzadze hatru Aisha, pvo yakubali yarenga le fitina lila yaka upibiliye, latungwa ni Abdullah bin Saluli, Ubay bin Saluli, pvo la mnafiki yatunga ze ndrabo yakandza apvweshe wo mtrume, apvweshe wo mdrumshe mtrume, yatrangaza ze ndrabo zilo kari mdrumshe mtrume arengwa afanya na twabiya mbi, zatsumstahiki, pvahe ola Mistwahi yakubali yarenga ze ndrabo zila, yadwambiya wandru yetiya ikuruwashi ze ndrongoo zilo kapvo kweli kweli, Abubakar Siddiq harenge décret. Iyo kibinadamu. Hakana haki, kadjakana haki. Abubakar Siddiq harenge décret, hamba basi. Rangu leo bo Mistwahi, ndja utowa dahoni, tsiunika nyumba ulale lala, kapvatsi tabu. Sha mimi Abubakar Siddiq, imba biyo kara, rangu leo, uka ndo unika rasiyo ya mwezi, ne ulisa ne mdrumshe haho, mdje mnimenyele mwana hangu, mnitshamfuliye mwana hangu mdrumshe mtrume, mnitabishe roho hangu ena na inu. Abubakar Siddiq hamba ashe karadhi. Hambiye wala Mistwahi uka karadhi. Karadhi bo Mistwahi, ndja udungo dahoni, emba nyumba tsiyo, baki, sha uka mimi, ndedjo kodo unika mapesa hayini mwezi tsena, eza nihundra zinu, wakubali e maadui, warenga le fitina lahe maadui, wakubali waka udo lipibiliye, utshamfuwe mwana hangu Aisha, unimenyele valeur ya hangu mimi, ne mdrumshe hangu, ne mwana hangu, unimenyele ye sheo sha hangu, ne fami, karadhi, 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 ndja udungo dahoni, asha karadhi, mimi ntsina hunika mapesa tsena, ntsina hulika rasiyo tsena, wala ntsina do unika mapesa na mapesa. Abubakar Siddiq ndo mayihamba. Hakana haki, kadjakana haki. Amtsomusani randzi, ngerendelee izo Abubakar Siddiq, emane aya dzuba ene zadjiri. Amtsomusani, hakana haki, kadjakana haki, kibinadamu. Hakana haki, kadjakana haki, kibinadamu. Ye sisi, bese mdru atsodjo mtowa no dahoni. Sisi, ya Abubakar Siddiq kadja mtowa dahoni. Sha mwambiyo kana lala, sha ntsina do unika masurufu enu siku, ntsina do renga mapesa ne unika, wehila wedjiwa ne mdrumshe haho, mne ntshamfule mwana hangu. Na kada mkeradhi, mba biyo na mkeradhi, hamba nono, hamba ashe, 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 ntsina urenga mimi, ndje ndo ashe, karadhi. Yaani, sisi rilwa ba, amisuru kam ndjo zifanya pvanu. Amisuru kam, hakana haki, kadjakana haki. Il a raison, il a pas raison. Hakana haki, kadjakana haki. Uka urenge nyumba haho, wayiwa, he mapesa haho, wamnika, yaka hadjirisiwa. Hapva kutsandza mapesa mri adjiri. Sha humnike nyumba bure. Ngomniko, tsi ba, ngomliso, na masuda shahula umnike yale ya yenshi. Halafu yadje, yarenge zila zahe maadui, yarenge zaho wanafiki ne maadui, yazikubali, yado umenya ho ndziani, yemenye mwana haho, yempvwasheo, yemtrangaza, uka yedjao, yamsidjini ho mdjini, yamsidjini no mdji, yamsidjini no mahala piya, tsi bahi mdrumshe mtrume, yamsidjini no mahala piya, kubali fitina mandilo, sha kadja uhimiliyo wakati wa tabu. Yaani wola mdru mwangaliyao, msaidiyao, kadja uhimiliyo wakati wa tabu. Na mdru mwandzo mdru, mdru mdjuwa wakati wa tabu. Wandzo mdru, mdru mdjuwa o wakati wa shida. الصديق هو الذي يعرفك في الشدة. E mwandzani wahaho wa kweli, c'est vrai ami, wo nde mdru uhimiliyo mdru o wakati wa tabu na shida. Haizo yeye, haono ka mdru woyi kadja nstahiki. Haizo hazi ya katsumnika. Mnyezi Mungu adzubise aya yinu, hamba indrini? Hamba وليعفوا وليصفحوا. Hamba na wasamihe zapvira. Eni mndru Mnyezi Mungu amnika ze possibilité, yamnika mwaye, nasaidiye famiyi yahahe, yasaidiye mamasikini tsena, ne mamuhajirina tsena. Epvo uwo Mistwahi, hafanya nayi, hafanya ndrongo zatsu ladhimu, haremwa ze mbuda 80, hauka hadungulila fitina, lahambwa, haremwa ze karavati 80, ze mbuda 80 haremwa, hauka mri hakaza mndru ndrabo uremwa mbuda 80, haremwa ze mbuda 80, baanda yapvo hasa hatubia, hastaghfiru, basi hasa hatubia, pvahe Mnyezi Mungu hamba, waliafu, yapvo nyinyi Abubakar Sidiki, na msamihi, mpardonne zapvira zipviri, ألا تحبون أن يغفر الله لكم, eka mtsuhandza Mnyezi Mungu amsamihini ba, na mwasamihi, Mungu adjo humsamihini ba nge zapvira, والله غفور رحيم, na Mnyezi Mungu nde mwinyi usamihi e madhambi, nde mwinyi rahma. Pvahe Abu Bakr Siddiq hamba ashe, ngamwandzo Mungu anisamihi, mwandzo ezo rahma za Mungu. Yapvo basi ngamdjo continuer, ndo mnika kapvatsi tabu, ngamdjo continuer, tsina upvunguza hata, yapvo randzi Mungu hasa dzubisa zi aya hamba basi kapvatsi tabu. Abu Bakr Siddiq hamba tsika tsirenge décision iyo, uka ntsina humnika shahula tsena, tsirenge décision kapvo nende yadjidémerde, yafanye hazi, yahundre iyo, sha mi ntsina ndo mnika mapesa tsena, izo zanidjiriya, sha rangu aya idzubu, yapvo kapvatsi tabu, ngamdjo continuer, ntsina uziya, eka tsi ndo mnika 500 euros, ngamdjo ndo mnika toujours, eka tsika humnika 500 dirham, ngamdjo mnika toujours, eka tsika humnika 20 euros, ngamdjo mnika toujours, eka tsika humnika ni, ola Abu Bakr Siddiq hamba kapvatsi tabu, ngamdjo continuer, ye nyumba nakeniyo toujours, ndo mnike mapesa ye hila, ça va kapvatsi tabu, tsishiye izo Mungu yahamba kapvatsi mba tabu. Allahu Akbar. Ye nyinyi dje hadisi iyo. Namwambeze kweli, namwambeze kweli. Namwambeze kweli, yaani, mratsambe ndrabo, mratsini hadaye, namwambeze kweli, eka nda nyinyi, e situation iyo. Yaani, mdjo fanya, mdjo continuer situation namna iyo Abu Bakr Siddiq yafanya, mtsudjo rudi mcontinuer. Hau, lazima mdjo hundra mna article yapvo, mdjo hundra mna ndrongo ambe ashe. Mdjo hundra mna ndrongo apvo mrende eleze mtrume kabu mtru. Pvala, emba nyumba ila. Latsika humhantsi pvala sha. Thatsi hundru mndru yakandza yadjiri. Hutsodjo hundra article ili umkase. Zikola hundra. Besha wadzubu aya, mtsodjo hundra, ani kweli, zama zinu mndru atsodjo hundra mba article no mndru, madama iyo aya, mndru adjo kandziro, mndru tsambia mtrume kantsina ukubali, hau mndru ambie Mungu kakena ukiri, ani djo kandziro madama aya, sha mndru atsodjo enda yatunge mna ndrongo ka ashe. Wandru watsodjo da mndru ka, lila daba, pvo yarenge mndru ya muhantso dahoni, yado msidjini, yado menye mwanahe, ye menye, wakana imani. Hau ngawamba odjebo wandru mdunga we darasa, mwono wandru wadunga we darasa hata, ngapvwanasho hatru waheze internet tsomo waona, wandru wahe YouTube ze Ummu Saadi, tsomo mona ba Ummu de Saadi bala, Ummu de Saadi tsiono leo handjari mwe darasa, na pvo ntsudo waona, mashallah, mashallah, yo kheri na baraka. Randzo suku ya lolo, mashallah, ye baraka idja, randzo suku ya lolo, mndru katsumona, ngapvo wandru pvokao, ngwatsungo hamba bo fu ritole Fatiha rilolo, ari undre wandru waume, halafu retowa ze duwa ri walolwa, ngwatsungo disparaître, kwatsone, mtsudjuwa, epvanu wani, ngapvo habari nini, mtsudjuwa. Ani, c'est vrai, amtoni saminge rendele ila hadisi, ba, c'est vrai. Ngapvo wandru pvokao ngwatsungo namba ka bo fundi rikandza uritole Fatiha hadja, ri undre wandru waume. Ngati soma ze duwa, ne soma ze duwa. Basi eka sa walolo, eka mndru ya, ntsuwaona, ntsuwaona hata wadjo ulolo. Ze darasa kwatsone. Nilondzana ngale ze darasa ntsuwaona. Aye, pvala wala nashe, watsuka wana wandru waume, wabarwa tole ze duwa, walolo, walolo. Basi, hololo, basi. Ngwatsungo disparaître, kwasi kwatsi darasa mawaidha, basi, wahafilihane mchancho, basi, wahafilihane. La hawla wala quwwata illa billah. Kamkarati, baba lumka ulolwa, ishana mdunge dini toujours, msiduwa ze dini, watukufu, ntsi haki, ntsi haki, ntsi haki, ntsi haki, mduwa ze dini. Lata mdjo ulolwa kamtsungo tawa, ini mushkila. Ngapvo ko ngwatsungo amba rwatole Fatiha, waundre hazi, hata wadjo undra hazi, basi mndru katsuwaona. Ngapvo wandru wendji ni wadjuwao, kwadjakana hazi wamba bo fu ritole ze duwa, rwatole wahundru ze hazi. Basi hata wadjo undra ze, ntsuwaona harimwa ze darasa. Ama mtsuwaona wa nyumeni, henu siku wa nyumeni, mashallah. Hamwona wandru wendji, darasa, mashallah, ngarishukuriao. Wandru ngwendji zao, mashallah, ze darasa ndrongo wendji, c'est beaucoup, beaucoup, beaucoup nombre, ndrongo wendji, sha mndru ngutsona, waili wararu wakaudunga wasa walolwa, wa disparaître. Wa fulani haundre hazi, basi wasa watawa. Halafu Mungu ngutsopveha wendji, ngapvwadja wendji, mashallah. Narendele, aizo, ngani muzisoni bo watukufu kana, narambe ze kweli. Narambe ze kweli, narambe ze kweli, rantse beti, narambe ze kweli, muzisoni za kweli. Na pvo ngasina mwanamshe watru tso yapvo, tsiono commentaire apvasa itriya, tsiono le dzina lahe, tsere wa invitation, uka ngulolwa mwezi wa octobre. Mashallah, félicitations, tsi udjilo za deni. Ngasina mwanamshe watru yapvo udungo e darasa en direct yapvo, ikao tsiono commentaire hapvo pvasa pva le dzina lahe liheya, ikao risa riparwa, rilalikiwa invitation spéciale, mwanamshe wo ngulolwa Marseille, o mwezi udja octobre. E mwanamshe uwo fani udungo ze darasa, mashallah, ze duwa zidja makubuli, makubuli, mashallah, ze duwa zidja makubuli, mashallah, ngarishukuriao, tsawe, tsabu, tsawe, mwanamshe watru tsawe ngani huona harimwa e darasa, tsawe, utsudjamba ka ze duwa kadja kubali, utsudjamba le dalao kalidjakiri, zahe le dalao lidja makubuli. Le dalao lidja makubuli, tsawe, bo mwanamshe watru ani huono yapvo le dzina laho lafishe, mashallah, tsiono invitation ba tserewa ho dahoni, e mdrumshe hanambia, e mdrumshe hanambia, e mdrumshe wangu hanambia, uka riparwa rilalikwa invitation o mwezi wa octobre, Marseille, mwanamshe fulani ngulolwa, mashallah, makubuli, makubuli idja, utsidjo tawa, ewe. Usango e duwa idja makubuli, le dalao likubali, walidja makubuli. Utsidjo tawa, utsidjo lolwa, apvo ridwanga le darasa karitsu huona. Yewe, yewe, neke mdrume wo ngudjo hudundza zila ndrongo za dini, utsudjo utawa. Haya, astaghfirullah. Yewe, utsitawe. Haya, muhimu. Bismillah, narendele. Aizo, Maswahaba Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu wa ardahu, Abu Bakr Siddiqi, Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu wa ardahu, harendedje wola Abu Bakr Siddiqi, hakontinye ufanya zila ndjema na usaidia, hakontinye na usaidia wola mndru, alhamdulillah, iyo imani ya hadju, tsena iyo imani ya hadju, ngarishukuriao, hauka sirilwa pvasa mfikiri ka c'est très difficile, na mwambe ze kweli, ili rendele aya dungapvo, aritsongendele aya radungapvo, au mwambe ze habari, mtsonambia nyinyi. Ani dis-moi la vérité, na mtsonambia za kweli, bo watukufu, ba mimi sirilwa pvasa iyo djo ka ndziro, uka kweli mndru arida kontinye, mndru amanduwo, ya umenyele ya evaleur, ya upwashewo, mndru ado mlisa, na mtsoamba nyinyi, na mtsorenga exemple iyo, mndru yadja yarenga mafoto yahaho, ya usidjini harimwa internet, ya ushamfua harimwa dunia, mndru yaenda ya ukaza ndrabo, uka humhidia, na ukudja muhidia sha watso kandza umenye, wadja watangazwa harimwa ze télé na tsi ndrini, wadja wafungwa, watangazwa na ushamfu na ndrini pia ili ya umenye. Halafu mnike nyumba, udo mlipvia tsena, we mlisa, ah non, c'est pas facile, hein. Oh, oh. Mndru amnike nyumba, bure. Na pvale nyumba ila wandru ngwandzo wayadjiri, wandru ngwadjabo tsi kandza nadjiri nyumba yaho ila wambe ashe, ila ntsu adjiri sa tsinika fulana dola la. C'est vrai ou c'est pas vrai ? C'est vrai, c'est dur. Na mwambe ze kweli, yani, djo kira pvasa hadisi iyo, yo ngandzo mndru ulo na imani ya dju, wallahi ngandzo imani ya dju. Ukana nyumba mndru, wadja wandru ngwandzo wayadjiri wado ulipva 200 euros na 500 euros par mois, 300 euros wado ulipva. Apvaho urenge mndru ya usidjini, ya ushamfua, ya utsambaza harimwa dunia, ha? Ya utsambaza harimwa dunia, ya ushamfue, ya umenye, ya rendedje, mndru amrenge ambe ya tsobaka harimwa nyumba yo dola la bure. Tsi bahi, mndru ado lipvwa, yenda ifanya hazi, Abu Bakr Siddiqi ado lipvwa mapesa, ye redi ye lipvwa, ye towa yapvo, ye mnika, ye mlisa, henu usiku. Ah, ah. Ye ntsu, ye zama zinu, iyo ngandzo imani ya kweli, iyo ngandzo, ntsudjua, ndjamba kapvatsi, ndjamba kapvatsi, sha, non, non, ndjamba kapvatsi wandru, sha be c'est yo 2%. Peut-être c'est 2%. Je pense c'est 2%, je pense. Mais, owendji, ntsi sûr, ntsi sûr, kamdizo mndru adjenda fanya zalime, ya do we ufanya hazi ye hosa yerenge mapesa yaho. Mndru arida ado mtini ye mverseya, ado mpara ye mverseya. Uka, abo, ça, c'est bon, amna uverseya 500. Halafu, ate mndru mshe waho atsodjo tseha, engo ndo verseya ndo mapesa. Dola ya kaurisi djini ho mdjini hunu, daye. Dola ya utangaza, daye. Dola yarenge mafoto yaka hutangaza ya umenye ho mdjini hunu. Ah. Dola ya ukaza ze ndrabo waka uhezwa no sisi wa ho mahakama ne fidjo wa ya ufunga. Ah. Duo ndo mverse mapesa. Ngodo mfunga wamnike mapesa ya dola bayi, urudi mnike nyumba yalale. Ah, wadjoka deba. Wallahi wadjoka deba. Oma lahoni wadjoka deba. Hata wandru washa mndru kwadja djokiri. Wadjoka deba. Swafi. Besho mndru ado andza zifanye. Besho mndru ngena imani. Hado andza zifanye. Sho dahoni kwadja djokiri. E mwana mndru adjamba tsi damu. E mwana mndru adjabomba kudja zifanya. Ngodo wanike dobe mapesa. Ngoniko dobe nyumba. Mndru adjamba, ngamdjo mtowa pvala basi. Ah. Eka mndru ado andza rumie imani. Dis la vérité, c'est vrai ou c'est pas vrai ? Eka mndru ado andza rumie imani, sho wana mndru kwadja djokiri. O wana mndru kwadja djokiri. Hau mndru ado andza rumie imani na ukweli, e mndru mshe mndru kadja djokiri, mndru mshe mndru. Hawe mwana mshe wa mndru kadja djokiri. Hau mbaba mndru lazima, ka wandru dahoni kwadja djokiri hadisi yoka. Wambe nyumba ile ulalo pvala ndo. Ngurudi ado ilala tsena nyumba yatru ila, yalale pvala. Jamais. Hadjwenda dutolo. Djo, djo, sale pake. Ngula mdaba. Kwela undrabo. C'est vrai, c'est pas facile. Sha iyo pia ngedjao he imani, imani ndrongo nkuu, subira ndrongo nkuu. Ayizo Allah, Allah bo wanashe hatru nde subira, Allah, Allah bo wanaume nde subira, Allah, Allah bo Islamu nde subira. Kapvatsi ndrongo nkuu hama subira, kapvatsi ndrongo nkuu hama imani. Ngandzao rikane madjuni ya imani na subira, isho nde shavukishe maswahaba, nde shatsongeza waswifiwa, nde shatsongeza wanikwa daraja, wakana imani ya hadju, wakana subira ya hadju, wakana imani, wakana subira ya hadju. Ayizo Mnyezi Mungu narinike imani ya ho wandru wao, Mnyezi Mungu arinike subira ya ho wandru wao, Mnyezi Mungu arinike imani, yarinike imani, yarinike subira ya ho wandru wao. Ba tsi nyangu, hakika tsi nyangu, Mungu natsorinike imani, kapvatsi ndrongo nkuu hama imani, kapvatsi ndrongo nkuu hama subira, subira ndrongo nkuu, hauka mndru rendwa na izindji, sha mndru tsoka pvo Mungu dju, yatawakali Mungu tsi mtsovu, yatawakali Mungu tsi mtsovu, mtsoka pvo Mungu dju, alhamdulillah. Narendele. Mnyezi Mungu ngurambio kana. إن الذين، ngarendela harumwa aya dunga pvo, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات. O wanadamu ikao ngwakazao ndrabo o wanawashe wa dini, waghafilika ne dini, watsona haja na wandru, sha mndru hafilika ne dini, mrende ngumkazo ndrabo. Mnyezi Mungu hamba ukana, لعنوا في الدنيا والآخرة, walaaniwa hunu duniani na akhira, ولهم عذاب عظيم, ngwaona Adhabu ndziro, aye, litsima ye ntsu ya kiyama. Ngapvo zo hamba ntsu ya kiyama. إن الذين يرمون المحصنات المؤمنات الغافلات. Mngu ngurambiyo o wanadamu watsingo pvwashewo na ukaza wanashe watru ndrabo wa dini. We wakaza ndrabo, we renga ze montage zahe mafoto, we wapibiliye harimwa e duniya washamfuwa. We renga ze video, we wapibiliye washamfuwa. Au mrende hakaze mwanamshe ndrabo no yammanise ne mndru mme hahe. Mndru hakaza mndru ndrabo no yammanise ne mndru mshe hahe. Mndru hakaza mndru ndrabo no yatsotolo hazini. Yatsotolo hazini. Basi Mnyezi Mungu hamba, o wandru wadingo kazo wandru ze ndrabo we wasijini, لعنوا في الدنيا والآخرة. Walaaniwa, sont maudits ici dans ce bas monde et jusqu'à le jour de Qiyama. Walaaniwa raha hunu duniani ra akhira o wandru wazifanyao. يوم تشهد عليهم, o usiku wo ndo usiku wadjoka uka ushahidi. تشهد عليهم, ngayidjo utowa ushahidi contre yaho wandru waka utowa ze ndrabo na ukaza wandru ze ndrabo pvandru shewo ne mafitina. Waka udoba le mafitina, wenda hula, wedja hula, wenda hula, wemenya wandru na ukaza wandru ndrabo. Basi Mungu hamba, يوم تشهد عليهم ألسنتهم. Ndo usiku wadjo utowa ushahidi, ye ze ndimi zahao, ze hanywa zahao, ngazidjo hamba ze kweli bangweni kiyama. Uka tsikaza mndru fulani ndrabo, tsisijini mndru fulani, tsamba hafanya uno kadjazifanya, ngwadjo uzamba ye ntsu ya kiyama, ngwadjo uzamba rezisha pvo bangweni kiyama. Ya Allah, ngwadjo uzamba heze hanywa zahao pvo bangweni kiyama, usiku wo kwana udjuwa waharaye, usiku wo kwana amba ndrabo. Wo usiku wo kwana udjuwa wambe ndrabo. Wo usiku wo ngudjo hudja. يوم تشهد عليهم ألسنتهم. Ndo usiku ze ndimi zahao zidjo washuhudiya o ukontru wahao. Watsozirongowa ye ntsu ya kiyama. وأيديهم, ne mindru yahao ngayidjo urongowa tsena yambe. Uka tsiroha tsika henda natre fitina nikaze mndru ndrabo. Tsiroha tsika henda nasijini mndru nimmanise ne mndru mme hahe. Tsiroha tsika henda nasijini mndru nifendjau nimtrangaze ntsommenya. Tsiroha ye mindru ngayidjo utowa ushahidi irongowe. وأرجلهم، وأرجلهم، وأرجلهم, ne mindru yahao tsena ngayidjo urongowa. Re mihono ngayidjo urongowa, أيديهم, ye mihono yahao ngayidjo urongowa yambe. Ukana tsikantsi, nde أيديهم, Mungu hatriya ne mihono tsena, tsi nde hanywa bahi. Ye hanywa kayina hamba izo yafanya tsena bahi. Sha Mungu hatriya ne mihono, وأيديهم, ne mihono. Hauka ye mihono nde yandzihao ze habari. Wandru wakontsi harimwa internet walo djumwa twandziha. Mndru hakantsi nguono kayila fasili ngena telefoni ngutsodjo apiye pa, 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 pa. Mndru apibiliye mwananya mndru atsomshamfuwa mkaze ndrabo. Ye mihono iyo ngayidjo urongowa uka tsika ukantsi harimwa internet nandziha ne shamfuwa wandru. Neda wandru. Ya Allah. Ye ntsu ya kiyama ngapvo zo hamba. Pvo bangweni kiyama ngapvo hamba, pvo bangweni kiyama ngapvo hamba, wo ndo usiku wo. Ngwadjo hamba izo waka udo kaza wandru ze ndrabo. Ngwadjo uzamba ye mihono hao ngayidjo urongowa. Mnyezi Mungu hamba وأيديهم, ne mihono hao. Mndru hakantsi harimwa internet yatwandziha na utriya fitina na umanisa na ushamfuwa. Mndru harenge mndru fulani yamkaze yampibiliye yatsomkaza ndrabo yamshamfuwe na zila ndrabo mndru ngutsandza mmenye. Fulani na rimmenye, fulani na rimtabiliye, fulani na rimmonte, fulani. Mndru harenge telefoni, mndru harenge foto, mndru alitiye, yapveshe mndru, angala fulani nge hawazi, angala fulani nge djau. Mndru yatsodo renga message, mndru yezi monte ze message yapvesha mndru fulani. Fulani anirongoza dja fulani amba na zila, mndru ngutsandza amenye mndru, yarenge yatsomshamfuwa, ya Latwif, ye mihono ngayidjo hamba izo yaka handziha. Ngayidjo hamba ndrondrondro, ze hanywa zambe izo yaka hamba mondziani, harimwa mabisi, izo mndru yaka hamba mabisi, no harimwa ze metro, harimwa ze mashuhuli, mndru yaka hamba yasijini, mndru yashamfuwe, mndru yakaze mndru ndrabo, yabale mifitina, وأرجلهم, ne mindru, ne mindru, wadungo udjuha wenda wete mafitina, mndru adjuha wenda tango ndo yamweleze, pvanu tsika udja nihuone, eza djiri ndri, ndeza he mwanamshe wola, eza djiri ndri, pvala hafanya itrendwa, djau, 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 yewe hindri, yewe hindri, yewe hindri, ye mindru bo mindru. Mindru ngammondo ngamfanyo zindji. Mihono ngamfanyo zindji. Hanywa ngamwambo zindji. Haya, mndru harudi tsena adjuha utale fidjo wishiya mndru adjuha roha, tu, tu, tu. Pvala ngondo yatsahe fulani, habala ufitina ngondo yatre hula, bala uhasharati ngondo hula, bala tijiji ngondo hula, حول ولا قوة إلا بالله. بما كانوا يعملون. Hizo waka ufanya, ngwadjo uzirongowa ye ntsu ya kiyama. Ngwadjo uzambe ntsu ya kiyama, ngwadjo do zamba dja wandru waishe bangweni kiyama, uka waka ukaza wandru ndrabo, na ushamfua wandru, na umenya wandru, ntsu ya kiyama hosoni mwa Mungu Rabbal Alamin. Bismillah, narendelee, يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكذبون. بما كانوا يعملون, hizo ikao ndo wakaufanya, wakauzifanya. Mnyezi Mungu hamba, يومئذ, usiku wa kiyama uwo, يوفيهم الله دينهم الحق. Mungu ngudjo enda yawalipve izo wakaufanya. دينهم, yo tsi dini, dini sha dini yakaufungulwa pvo, ndizo wakaufanya. Mungu ngudjo enda walipve ze ndrabo wakaudo zikaza wandru. Mungu ngudjo enda walipve ufitina wakaudo utia. Mungu ngudjo enda yawalipve enamna wakausijini wandru wa dini. Mungu ngudjo enda yawalipve enamna wakausijini wandru, wakausijini mndru fulani wamsijini, mwanamshe fulani wamsijini, mbaba fulani wamsijini. Neze ndrabo tsi ngo kaya, ngotsoisha mndru hakazwa ndrabo, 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 ndjeu, ndjeu kana, fulani harenge mndru mma fulani, na zila ndrabo, ndrabo, ye. Baadi ngapvo zo hamba bangweni kiyama, baadi ngapvo zo hamba Suratu Nuru, baadi ngapvo zo hamba, mndru atsoenda kaze mndru ndrabo fulani uka, fulani harenge mndru mma fulani, na zila ndrabo, Mungu tsoandza mmenye, fulani harenge mndru mshe fulani, zila ndrabo, hari pvanu fulani hadumiza ndopvo dahoni, na pvala zila ndrabo, ye maskini, ntsu ya kiyama tsi pvwalo zo hamba. Hari fulani hadumiza mndru fulani odahoni, hari hadumiza mndru mmo dahoni, harenge mndru mshe, na zila ndrabo, zila ndrabo, sha mndru kutsoandza mmenye. Ye ntsu ya kiyama ngapvo zo hamba, ye ntsu ya kiyama. Mndru atsoenda ambe, hari pvanu fulani hafanyila fulani masahiri, hata hamtauwa denge irewe. Na pvala hata mndru fulani hata katsudjuwa wewe, ukatsuhu hata katsina haja nawe. Ye ntsu ya kiyama. Ngizo ukazitsi bwana. Zo kweli ou c'est pas vrai? C'est vrai ou c'est pas vrai? Ngotsoisha mndru aroha henda akaza mndru ndrabo ka, pvala fulani nge mwade hata katsurongoa eza djirindi. Arola fulani amfanyila zilimu. Baadi ukazwa ndrabo utabisha. Baadi, ye ntsu ya kiyama ze hanyo djo kenda zarongowe. Mndru atsoenda yenye. Kweli ou ndrabo? C'est vrai, c'est pas vrai? Mndru tsoambilwa ka hari pvala hafanyila mndru zilimu, hari pvala hadjusa mwe mwana wa fulani, hari pvala haende yakauti. Ye, na pvala hata mndru katsudjuwa mba habari, yewe, mndru katsudjuwa harendedje. Hari fulani tsi djende yakautsongeza mndru adungu hazini harende, hari pvala enda tina mndru fina, zila ndrabo hata katsudjuwa, hata kadjapviro yodo hazini haho. Pvala to hazini haho hata kadjatso hupvira, mndru ende akazwa ndrabo ka pvala ende akamtina le fitina ya tolo hazini, tsi djidje, mndru hari pvala wodo, ye nyumba ya mndru, tsi dji ende yatina mndru ye zindru, tsi djidji. Ndrabo ni, wanadamu watsusiuha, djumwa tsokaza wandru ndrabo, djumwa tsomenya wandru, na watine ufitina, لا حول ولا قوة إلا بالله. Za hapvo ngapvo wandru wa kweli. Yapvo ngapvo wa kweli, pvwa wandru, yapvo ngapvo wa kweli. Wakaudjuha wende wado fanya ze masahiri we vurize wandru, ngapvo wa kweli. Ngapvo wakwenda, sha iyo mndru atsikaza mndru ndrabo yenyi, mndru atsikaza mndru ndrabo. Ngapvo wa kweli ndjara, uka ngapvo wakwenda fanyila wandru masahiri wamenyela wandru. Ngapvo wakwenda wakaza wandru ndrabo izo kweli. Mana hata wa Komori, ngapvo wa Komori. Mndru Mkomori anambia uka hadungwa hazini. Hasihi Komori vacances, basi horedjei Marseille, Marseille. Hasihi Komori. Vacances. Harenge mna vacances hasihi Komori. Harenge mwananya, mwandzani, mwandzani. Hamnike mba place yo hazini ukana, renge mba hazi iyo, ba mdjo ka Komori, un mois, deux mois, ufanye mna mwezi uwo, emba place ya hangu, ili uhundre mna 1500 euros uwo, apvo ngawe mwema 1500 euros. Basi wola mwandzani yarengwa yambilwa uka haaminiwa uka ni remplacer yapvo. Basi hatsoenda haende hatra fitina, ili yadjo urengwa yeye yabaki hazini daima. Hende hamenye wola mwananya ulo hazini iho, nawe hazi iyo nge iho 18 ans. 18 ans, wallahi al-azim. Ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu. Mwanamme Mkomori ulo Marseille yanambiye hadisi iyo, yakaulila djau, yakaunambiye hadisi iyo, yakaulila djau. Yakaulila djau, yakaunambiye hadisi iyo, hoso daine mdrumshe wahahe. Hanlaliko dahoni hahe, usiku wo tsikahula ho dahoni hahe. Sha mi kafumbwa dzina la mdru eshelea, ba mi tsandza ndo pvwa mdru shewa. Sha hanlaliko hahe. Mi handza nambe mifano. Sha mi kandza mfumbwe dzina, haniparo hahe, hanlalika rikahula shahula, daye ne mdrumshe wahahe ngarilao, hakauneleza eza mhundra. Wiho Marseille, Marseille, Mkomori, Mkomori. Hakauneleza wo mswiba wa mhundra. Uka bo fundi, pvanu tsi upara pvanu, dje rifanye dua bo fundi. Tsi upara pvanu, udjo nifanyile dua, be zanihundra katsi nyangu. Tsambe tsimuuzise za mhundra, amba de zanihundra. Ngami hazini maha 18 ans. Hambe mba hazi iyo inibaliya ndami ne mdrumshe hangu. Hambe mba hazi iyo ndiyatsongeza na wahemba nyumba Komori. Ngunelezo usikitifu, emba hazi iyo. Hambe hazi iyo bo fundi ndiyanibaliya. Hambe yo ulipvwa 1500 euros. Hambe hazi iyo imbaliya 18 ans. Hambe alhamdulillah hazi iyo inibaliya mi ne mdrumshe sikartabiha. Emdrumshe ngena mba mshahara wahahe, mba hazi yahahe. Hambe hangu nde mba pviyo. Hambe inibaliya tatsi wahemba nyumba Komori, rilekeza ze ndrongo piya Komori. Tsi mi usaidiyo hatru yende maesha hangu ngayo yapvo. Hamba tsirenge vacances ya 2 mois. Basi 2 mois yo kedjabidi nirenge vacances. Hamba kedjabidi yarenge vacances. Sha ibidi yafanye hazi. Pvaha hawono ka ngubalo mwananya. Hawono ka ngubalo mwananya mkomori hama ndaye. Ngubaliyo mwananya mkomori hama ndaye, hama ndaye, hama ndaye. Yende yamprésente ohazini. Uyamprésente ohazini ukana, woyi ngudjo fanye hazi inu omwezi unu no mwezi ujao, yapvo yarenge omshahara. Yadjo urenga omshahara, apvo mshahara uwo ntsi, na urenga uka wende ufanye hazi, apvo 1500, apvo 2 mois, yo 3000 urenge. Basi hala hula hadja tsonda ohazini hasa hatrinwa mafitina, hasa hatrinwa ndrabo, haenda hakaziwa mafitina, ye shefu hamwambiya apvo basi, yapvo ntsuhwandza hazini, itsirende, ayi, mwananyaho ola nambiya ye hazi zahaho ufanyao, mwananyaho ola nambiya ze twabiya mbi zahaho, la hawla wala quwwata illa billah, itsirende, mwananyaho ola nambiya ze twabiya uzifanyao, ne ze twabiya mbi, ne tsidjidje, ari pvanu we, hamkaza fitina, na ndrabo, na intrini, hadu ili yadungwa, ili yadungwa, yeye yarenge. Sha alhamdulillahi, ye dua ifanyiwa, heze rehema za Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hamredjeza hazini. Alhamdulillahi, Mnyezi Mungu hamredjeza hazini, ye dua rifanya, rifanya ila dua, harida redjeza hazini, basi yapvo ndrongo hama ndizo, wandru wa mada wontsi wa kiyama ngwadjoka wakadje. Yadjoka nda rongo ntsu wa kiyama, kabla ntsu ka ukaze mdru ola ndrabo ila tsodungwa hazi, ili nimmenyele maesha, nitso mmenyele maesha. Yapvo ngamisuru ka kazidja hundra uwaye she, ngamisuru ka pvo zihundru wendji. Ngamisuru ka nyinyi mwishila we darasa, ngamisuru ka ngamdjo unitola mifano be bo fundi, kazidja hundra uwaye she ngazidjiri. Ngapvo wasa tsena yaka yanambiyazo tsena, nge Farantsa tsena, mdru ulo Farantsa yanambiyazo. Yanambiyazo tsena uka hende harenge mna vacances. Hamba ngondo uka nge mwade, ngondo harimwa traitement ya shiyenyeji, nda ila kwamba shi Komori. Asenda afanye matibabu ya Kikomori. Hamba ngondo Komori, halafu hatriya mna excuse, hatriya arrêt maladie, hatriya arrêt maladie. Ngamzidjuwa ranami, hatrotriya arrêt maladie. Ili yadjuwa henda. Basi, waka mdru wa fami wa mdji mdzima naye. Mdru wa fami wa mdji mdzima naye. Même village, même ville. Basi hende hatsaha ye CD yahe mashuhuli, pvala ula kenda mashuhulini yo hawo, sha kadjadjo subuti yambe ngondo mashuhulini, sha hamba nga arrêt maladie kenda harimwa uma doktori, ende angaliye. Basi mdru mo mdjini hawo, fami yahahe, mdru wa mdji. Hende hatundu hata hadjuwa. Ko hadjuwa, wo mdru wa karibu. Hadjuwa ka pvala harenga arrêt maladie ndo mashuhulini. Basi hende hatsaha ye CD yahe mashuhuli. Haka ubaliya yapveshe patron, yende yamonese uka angaliya. Yende yamonese uka angaliya ba ula katsi mwade. Ula katsina arrêt maladie. Pvala haka wenda mashuhulini. Hakenda afanye mariage yo hawo. Hanike patron. Hanike patron. Basi wola hala hula hadja. Kwe mashuhuli yasatrilwa YouTube. E mashuhuli yasatrilwa YouTube. Yakaziwe date. Ye ngudjo ka uhanadje. Pvoko isatrilwa YouTube. Ikaziwe date, no usiku wahe mashuhuli. Neza djiri. Basi wola hala hula hadja kandze ende hazini. Basi hado anda pvala, hende hado andza atriye ile uka, mashallah, hutsangaliye matibabu no uwade ne ndrini, ambilwa, matibabu ya hindri, ondzo uri hadai. Udo fanya arrêt maladie, c'est quoi? Amera na bale, uka ufanya mashuhuli, ondzo uri hadai, na tsazi mrizi wano, habuwa hamonesa, ngotsa inu, unu mashuhuli, hatsorwe mihono. Yengo fikiri ka uwo ndo be yadjuwa ka ngufanyo hazi, e uwo ndo. Ka uwo mdru mo mdjini hawo, fami ya, mdru mdjuwo. Ha? Yakenda tsahe CD ya bali ya djere patron. Kutsona ka roho mbi ya mandiyo. Kutsona ka roho mbi ya mandiyo. Kutsona uroho mbi na shefu ba moro na roho za nkutsu, na kutsona la hawla wala quwwata illa billah. Ezo Mnyezi Mungu ngurambiya harimwa Kur'ani uka, o wandru wawo, wadjihantsi ne mafitina na utakaza ndro ndrabo na umenya wandru na utsomenyela wandru e maesha hawo. Mnyezi Mungu hamba, يوم يوفيهم. يومئذ, o usiku uwo, يوفيهم، يوفيهم الله, Mngu ngudjenda yawalipve دينهم الحق, ngudjenda walipve izo wafanya, Mngu ngudjenda walipve mipvatso, ne ze ndrabo, ne mafitina, waka uyakazo wandru, we shamfuwa wandru na umenya wandru, Mngu ngudjenda walipve ho ukweli wahazo. ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Ye ntsu ya kiyama ngwadjo udjuwa uka Mnyezi Mungu ye wa haki. Mashallah, ngosho aya iyo, Wakomori udjuwa aya iyo par cœur. Sha kwadjaka udjuwa uka ngiyo harimwa Suratu Nur. Mngu wa haki. Ndo sha Wakomori, yo aya Qur'an, Mngu wa haki. ويعلمون أن الله، أنه هو الحق. Subhanallah. ويعلمون أن الله هو الحق. Yo aya, Wakomori udjuwa aya yo par cœur, sha kwadjaka udjuwa uka yo aya. Watsofikiri lo kalima. Ntsudja kanyi ndo isha le kalima ilo ka, kapvatsi tabu Mngu wa haki. Mngu nge yapvo, Mngu wa haki. Nyi ndo isha le kalima ilo, Wakomori ndo lamba uka Mngu wa haki. Msivulike wandru wasilaguwa Mungu wa haki, Mungu wa haki, Mungu wa haki. Ndo isha diso ka Mngu yetsi dhwalimu, ha? Mngu yetsi dhwalimu, ha? Mngu wa haki, Mngu yeka dhulumu, Mngu wa haki. Nyi ndo isha diso, basi yo aya Qur'an. Ngiyo ndahu Suratu Nur. Harimwa Suratu Nur, Mngu ngwelezo ukana, ngwadjo udjuwe ntsu ya kiyama uka Mngu wa haki. Wo ndo usiku wadjo udjuwa uka Mngu ye wa haki. Ngwadjo udjuwa uka Mngu ye wa haki. Mngu ye wa haki. Ndo isha diso, Mngu ye wa haki. Ntsudja kanyi ndo isha habari izo, ndo isha ndo adungo hamba habari izo, kamra urende nayi, ufanya nayi, hau ngutso udhulumu, urende adje, halafu ndamba kapvatsi tabu, Mngu ye wa haki, Mngu nge yapvo. Mndru ngutso urende adje, kapvatsi tabu, Mngu ye wa haki, Mngu nge yapvo, alhamdulillah, Mngu ye wa haki, Mngu nge yapvo. He, bahi ndiyo ka Mngu ye wa haki. Basi yo aya ya Qur'an, iliyo harimwa Suratu An-Nur. Ngaso harimwa aya iyo, Mnyezi Mungu ngwelezo ukana, ويعلمون, ngwadjo udjuwa entsu ya kiyama iyo, wala watsungo dhulumu wandru na wakaza ndrabo na wamenye na watrina mafitina. Mnyezi Mungu hamba, ويعلمون, usiku uwo ngwadjo udjuwa, أن الله هو الحق المبين, ngwadjo udjuwa ya ukana usiku uwo, iyo ndo usiku ngwadjo udjuwa uka Mngu ye wa haki, ye nde mwinyi upvenuwa, udjo pvenuwa zelo الحق المبين, ye nde wa haki, wa upvenuwa ze kweli. Usiku uwo Mngu ngudjo pvenuwa ze kweli. Usiku uwo Mngu ye udjo pvenuwa, ya uka ye nde wa haki. Hayizo, mashallah, tsidjibiwa halisi. Je pense qu'il y a beaucoup de gens qui sont lire ces versets. Ngamdjo ka ngapvo wandru wadungo some aya iyo na kwatsudjuwa uka iyo aya, je pense. Ngamisuruka harimwa nyi ngapvo wandru wadjabofu, mi uyandze hadisi yo, mi uyamba. Ngamisuruka harimwa nyi wandru wako hamba eza habari zo ka, Mngu wa haki. Ngamswiri, mndru ya farorendwa na ina hindri nitra, wo zidja zidjiri ndrongo fulani, halafu mndru amba, Mngu wa haki, Mngu wa haki. Kweli, Mngu wa haki, nyi ndo, ngamisuruka harimwa nyi ngapvo wandru wadungo wambe aya iyo, sha kwadjaka udjuwa uka iyo aya Qur'an ilo harimwa Suratu Nur, wadungo wamba le kalima ilo ka hakika Mngu wa haki. Mngu ngudjo walipva. Mngu wa haki. Reka hasalipvwa duniani, wandru wamba, halipvwa Mngu wa haki. Ewo ufikiri, ngutso lipvwa, Mngu wa haki. Au ngudjo ka udjalipvwa ntsu ya kiyama, mrado amba, Mngu wa haki. He, ndekeli, bismillah. Narendelee. Mnyezi Mungu ngwelezo harimwa aya yinu, esheleye ze dakika, ne ze minuti raha zidja hisa, ze minuti raha zidja hisa. Mnyezi Mungu ngurambiyo, esheleye ngapvo secret zidjo ka udja pvanu pvatsi yale pvanu. Mnyezi Mungu ngwelezo ukana, الخبيثات للخبيثين. Wala wanawashe washamfu wa twabiya mbi, للخبيثين. Na watsolozi wa wanaume washamfu, hama ndawo. والخبيثون للخبيثات, no wanaume washamfu na twabiya mbi watsohandze dini, للخبيثات, na watsonikwa wanawashe washamfu wa twabiya mbi, hama ndawo. Hayizo, والطيبات للطيبين, wanawashe wa dini wa twabiya ndjema, watsonikwa wanaume wa dini na twabiya ndjema, hama ndawo. والطيبون للطيبات, na wandru wanaume wa dini na twabiya ndjema, watsonikwa wanaume wanawashe wa twabiya ndjema, hama ndawo. Hayizo, wanawashe wa dini, kwadjadjo fanya zo twabiya mbi izo. Hama ndizo mdzadze hatru Aisha yakaziwa, Mnyezi Mungu yelezo ukana, أولئك مبرؤون مما يقولون, wandru wa dini, hama mdzadze hatru Aisha, wawo ngwawo ma innocent, مبرؤون, wawo wasa warahatsiwa, ngwawo ma innocent, مما يقولون, nizo emaadui wambao. Wandru watsingo kazwa wandru wa dini ze ndrabo izo, na wadjuo ka wandru wa dini hama nda wao, kwadjadjo fanya twabiya hama ndizo, sha pvala watsoka ukazwa ndrabo, ili wamenyewa, ili wasijiniwa, ili watrilwa nkudi. Subhanallahi, hatowa rahafu watrilwa nkudi, لا حول ولا قوة إلا بالله. Hatowa rahafu watrilwa nkudi. Hatowa wema watrilwa nkudi. Watrilwa ntronto, ili watsorendwa washamfu, na wao ndo warahafu. Subhanallah. Hayizo Mnyezi Mungu hamba, أولئك مبرؤون مما يقولون. O wandru wao watukufu wa dini wao, ekina mdzadze hanyu Aisha, مبرؤون. Mnyezi Mungu hawadéfendre, hasa nguwarahatso, yamwambiyeni uka izo ndrabo. Yo nde aya, Mungu ngutimizi ze version ze habari zinu, yo nde aya yakautimizi ze habari za mdzadze hatru Aisha, ye aya yo ikahudja itowe ye décret, ukana mdzadze hatru Aisha hakazwa ndrabo, na wandru wa dini lazima wado kazwa ze ndrabo izo, wemenyewa, Mnyezi Mungu hamba, أولئك مبرؤون مما يقولون, wao ma innocent, Mnyezi Mungu hasa hawa hadjuwa ka kwadjafanya twabiya djizo, izambwawo, zakaupibilewa zehambwa, izo ndrabo, مبرؤون, Mnyezi Mungu hamba, لهم مغفرة ورزق كريم, wao wandru walona maghfira ha Mungu, na riziki ndjema, na utukufu, wadjo kenda wandje mbepvoni. Wao tsi wandru washamfu, wao tsi wandru wa twabiya mbi, sha wao wandru wema. Mnyezi Mungu hadzubise aya iyo, iyo nde aya yakahudja itimizi ze habari zahusu mdzadze hatru Aisha, iyo nde aya numéro 26. Yapvo risa ritimizi ze habari, ne ze habari zahundra mdzadze hatru Aisha, ne ze ndrabo yakaziwazo, ili idje ike mfano ohatru dju, pvatsu risomo ze habari izo, ili ridjuwe ze habari izo, ili ritsidjo hudja ridokaza wandru ndrabo, na ushamfu wa wandru, na utra mafitina, na umanisa wandru, ili ritawe ekiswa iyo ike mfano ohatru dju, ekiswa iyo ike mfano risome, ridjuwe. Baanda Mnyezi Mungu asatimize habari izo, harimwa Suratu Nur, Mnyezi Mungu apvasa ngurelezo habari za saya, na mi tsibakisha na 10 minutes. Mashallah, il reste 10 minutes basi nde zabaki. Ribakisha na 10 minutes nde zabaki, mdru atsidjopveza hashangaya, 10 minutes qui restent, risheze aya za ndrongo zindru dja pvasa. Risa releza zila, risa ritimiza kiswa ila, zeze habari zila piya risa ridjuwa, ne zabidi risome, renge mifa, apva ngarandjo harimwa aya zindru dja. Eze aya za pvasa nda ipvi, ngaso harimwa e verset numéro 27. Numéro 27, Mnyezi Mungu ngurambiyo oharimwa ye Qur'ani Suratu Nur. Numéro 27, Mungu hamba, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu na mtrume, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم, mtsiparo ndja dahoni la wandru litso la hanyu, حتى تستأنسوا, mpaka mtsahe idhini ne mwinyi le daho, وتسلموا على أهلها, hondjiya tsena, mrapvire pvo mlango dju, yare salamu, owenyi yaware salamu, ذلكم خير لكم, iyo ndo khairi hanyu dju, لعلكم تذكرون, ekaya hwenda ngamdjo hwesheleya. Ehe, amsoma mtimize aya dunga apvo katundjo iredjeza ndjo itafsiri ndro. Mnyezi Mungu hamba ukana, يا أيها الذين آمنوا, ya wandru mwaamini. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Mdru atsiparo ndja nyumba itso ya ha, mtsindje malahoni mwa wandru, حتى تستأنسوا, mpaka mtsahe ruhusa no wenyi, hondjo malahoni iho. وتسلموا على أهلها, eka mnikwa idhini, mnikiwa autorisation, mndje dahoni mwa wandru, na mre salamu, mre salamu owenyi, ذلكم خير لكم, iyo ndo khairi hanyu dju, لعلكم تذكرون, hwenda ngamdjo hwesheleya eze ndrongo za Mnyezi Mungu na mtrume. فإن لم تجدوا فيها أحدا, eka mwende dahoni mwa wandru, kamdja hundra mndru yapvo, mri hodi. فإن لم تجدوا فيها أحدا, eka kamdja hundra mndru yapvo, wende usone, kapvatsi mndru yadjibu, kapvatsi mndru yarongowa, kudjesha mndru yahudjibu, eka hutsaha ruhusa dahoni, trois fois, mtrume hamba trois fois basi. الاستئذان ثلاثة, mtrume hamba ukana mndru kadju dépenser trois fois. Eka mndru ende dahoni, husone sonner trois fois, c'est fini. Kapvatsi plus ya trois fois. Eka uri salamu alaikum, uri mo mlango, salamu alaikum, hodi, première fois, salamu alaikum, hodi ya pvili, salamu alaikum, trois fois basi, utsi dépenser yapvo. Eka usone, au uri salamu, au uri hodi, trois fois. فلم تجدوا أحدا, kamdja hundra mndru yapvo, kapvatsi mndru yamviyani, kudjesha mndru. Ehe. Mnyezi Mungu hamba ndrini, hamba ndrini, فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. Mndru atsindjiye ho dahoni mwa wandru, mpaka hanikiwa idhini ne mwinyi. Eka utsindjiye mpaka hunikiwa ruhusa na autorisation ne mwinyi le daho, ehe, Mnyezi Mungu ngwelezo, narishiye ndro. Eka mwinyi nge pvala sha kadja hubuliya. E mwinyi haishiya sha kadja hubuliya. Awe mwinyi amba pvanu ngami occupé. Awe pvanu ngami na hazi enda hata après. E yapvo nihe usiu nervehe, pvo neshe mwinyi alo bandani yarongowao. Tsimwishiya ngu isho télé, tsimwishiya ngu hadisi, na pvo tsireme haishiya, sha kadja nibula wo mlango. E yapvo ni nervehe, Mnyezi Mungu nguramba harimwa Suratu Nur. Aya ndiyo uyo, hamba ndrini, وإن قيل لكم فارجعوا، فارجعوا، وإن قيل لكم ارجعوا. Eka mwambiwa uka na mwenzanyu, ba ngam occupé hangu tsilala mrepoze, فارجعوا, na mwenzanyu, mndru atsi nervehe, amba ola nirenge nayo dahoni, amba ola tsende yapvo kadja nikaribisa, tsende yapvo hakapvo tsireme hata kadja nibuliya. Nenda zaho. Mnyezi Mungu amba, "وإذا قيل لكم ارجعوا", eka mwambiwa ka na mwendzanyu, e mwinyi haishiya, unga we suruka haishiya, sha kadjabuwa, utsisegiri, wamba apvo mtsoka ntsu mlango dju nimlinde, hata yadjoroha nimwone, enda zaho. Hadisa. Mratsambe, amkontsi pvo mlango dju pvanu nimlinde ba, bese yapvo ngena hazi, yapvo haishiya nilinde. Eka ye mwinyi haishiya, kadja ubula wo mlango. Reka hahwambiya wendzaho. Reka kadja hwambiya na udjoka haishiya. Utsambe ngobaki pvondze umlinde. Utsambe pvanu izo ngizo muhimu. فارجعوا, na mwendzanyu. هو أزكى لكم. Iyo ndo kheri ohanyu dju bo wanadamu. Iyo ndo kheri ohanyu dju. ذلكم. أزكى لكم, Mnyezi Mungu elezo kana iyo ndo kheri, أزكى لكم والله بما تعملون عليم, Mnyezi Mungu yende udjuwo izo ikao ndo mfanyao. Hayizo oharimwa ye aya zinu, zilo harimwa Suratun Nur, ze aya zinu razisoma pvasa. Yapvo bo watukufu. Yapvo bo watukufu, ze aya zinu, Mngu nandzo wa Komori, wazelewe ndro mo zitswani. Ze aya zinu, mamfikiri ko wendji harimwa wa Komori ze aya zinu za Suratun Nuru, besera haka zidja waeleya ho zitswani. Je pense. Je pas du tout, je pas du tout, mais c'est beaucoup. Ndjamba pia, ndjamba dao pia, sha ngamisuruka owendji. Je sais pas c'est combien, ntsudjuwa nile mdjo hamba ye pourcentage, sha ngamisuruka owendji harimwa wa Komori, ze aya za Suratun Nur zinu, ambese kwatsuzidjuwa. No wazidjuwao, bese kazidjandja ho itswani. Bese raha kazidjandja ho itswani. Hauka mndru ngutsoenda dahoni mwa wandru, mndru hasone ya handani, prrr. Ngutsoka apvo hasone hata. Mi bese aya inu bese raha kwatsuzidjuwa, ntsudjuwa, ya Suratun Nur, bese pvanu leo ndapvo wadjoka uzalwa. Moi je pense. Bese pvanu apvaha ngwadjoka uzalwa, eka wapvenuliwa, eka ili ni bese ngwadjoka uzalwa, bese ye. Hauka ngotsona mrende dahoni, hareme hodi, prrr, ya handa. Harida sone ya pvili, hasone ya raru. Mndru ngutsoka pvala. Hatsosonele daho la wandru lila hata ye majirani wadjuha. Wallahi lazim. Ye majirani hata wobwa wo mlango wadjuwe eza djirinde. Mrabuwa. E urende? Ah, je recherche quelqu'un ici. Aïe. C'est vrai. C'est vrai ou c'est pas vrai? Namwambia kweli, kweli au ndrabo? Hata ye majirani, les voisins, ils vont venir pour dire, tu sais quoi? Ah non, non, c'est pas toi. Moi, je recherche quelqu'un ici. Alors, et toi, tu as sonné une première fois. Tu as donné deuxième fois. Tu as sonné troisième fois. Ah, c'est fini. Ngwamba eka hutsaha ruhusa, kudjadribuliwa. Mtrume hamba, trois basi kado ndraru, usone, prrr, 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 trois, zisa. Enda zaho. Kudjambilwa ubaki apvo udo sone, sonere wandru, prrr, utsoka apvo, prrr. Hamwisho télé nge disawo, eya mfera hwendri. Eke télé nge ndawo, ye mwinyi nge occupé. Ye mwinyi, kapvatsi, ulatsi wakati wa urecevoir mndru. Mkinisha ngena ndrongo yafanya katsuandza pvake mndru aziwone. Ngena ndrongo za secret yafanya ne mndru mshe hau wana katsuandza pvake mndru aziwone. Ngena ndrongo za muhimu katsuandza pvake mndru yandje pvala aziwone. Mkinisha haze minuti zahe ze ndrongo zahe zila ngazidjopvira. Ehe. Yapvo mpaka utsoba kumina ngodjo utsore, mawe sone na gwagwagwa na foma lazim. C'est vrai. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mwambeza kweli, kweli undao. Wakomori wendji hadisi iyo watsoba kinyo itswani. Ntsudjuwa pvanu zi aya zinu kwatsuzidjuwa. Leo ni bese mbidi wazalwa, je pense. Il faut né aujourd'hui, hein. Ngwadjoka uzalwa leo, bese ye, eka warenge ze aya zinu wazitria zitswani, apvo ngwadjoka uzalwa leo, ngwadjoka uzalwa leo. Epvanu ngodjoka uyende daraja hata, ngapvo hata wakodo tsundjia. Wo usone, apvo watsobuliwa, wende hata wado tsundjia. Ani wado tsundjia. Wende hata mba, enda pviro dirishani utsundjie wangalie, kange yapvo. C'est vrai, ngapvo kanda hata wado tsundjia. Hasone kadjabuliwa, enda hata ngonda tsundjie. Tsabulia dirisha libulwa, na iwe kutsundjia wangalie yapvo. Ala hadisi wahe ngutsundjie. Ah, ayi. Inde mana mtrume yamba ukana, eka uono mndru, hadja odahweni haho, hadja ngwandzo yatunde zilo haho, hubayo mlango, hakaza le dzitso, harimwa mna dzodzo, ngutsundjio, ngawe na haki, ngawe na droit, beshwa shuma, au mnyongo shuma, même mfera, umrunge yo le dzitso. Oui, yo droit, ngawe na droit umrunge yo le dzitso. Ngotsorenge mna, yo droit yaho. Hauka hadja ngutunde odahweni haho. Hareme kudja mbulia ngwandzo atunde ado ebala. Basi ngawe na droit, ka ngawe na mna mbuda ndo tsoka zari mwe mna ndjula, pvo yakaza le dzitso. Umhandu we le dzitso. Na pvanu hata wazungu warishindi. Aiwa, hata wala watso udjuwe Suratun Nur warishindi. O watso udjuwe Suratun Nur warishindi. Uko wazungu, wao wakaza mna dzodzo tsuwo mtiti, mndru yako hangaliye kapvadja mndru, nawe kutsina besoin yahahe wakati ula, yaani au kutswandza djo wakati ula, halafu mndru angaladja au hangaliya, huono ka wala kutsina besoin, kutswandza woneze ndrongo zao, mndru kabuwa mlango. Mzungu yehelewa normal, yetsoelewa. Na wala mzungu, hasa helewe Suratun Nur naye kadja isoma. Yeye ngotsonde pvala, kwela undrabo, wakaza na madzodzo mndru angaladja, mzungu yedja hareme pvala. Kutsi pvala, yeka ndo tafidjo, yetsorenga embapvi piya hautino harimwa e boîte aux lettres hendza. Na wambeze kweli, na ula haubeli la koli. Ula haubeli la mapesa hadja unike. Ula habeli ya ordinateur iho la poste hadja unike. Ula mzungu, haubeli la zindru zaho hadja unike. Hadja hasone kutsi pvala. Be sho anga opvala kudja buwa. Humwangaladja, ukudja mbuliya, yeka na utafidjo. Wala kana kuna umwona hadja shile upando, au ya dordi ye tafidjo, uzise jirani, ile ula, ile ula. Jamais kuna uona ya uzise ye jirani, ya ndo musaka ile u, ile u, ile u, ile u. Non, non, non. Hareme asone, allô? Kapvatsi. Allô? Kapvatsi. Allô? Kapvatsi. C'est fini. Ngutsodjo bale mbapvi enda tro harimwa e boîte aux lettres. De boîte aux lettres. Ngutsodjo hantsi mbapvi harimwa e boîte aux lettres, yendza, yendza. Udjo kabala hadi. Na ila ndrongo muhimu ulo nayo, ila ndrongo ya besoin, ila ndrongo très important de la vie. Sha jamais kana udja ndo sagiri uka yatsodjuwa nga wenda hupvi, kana usagiri uka mpaka utsobuwa. Non, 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 non. Ngudjo endza ya ridadja redjei tsena. Be sho ila carte bleue ya mapesa. Mi ngapvo wakati pvo kwe carte idja, carte ya bleue yangu wakati idja ndjaka pvo. No kwadjanika. Waka uhantsi papier, ndje nende o poste nende na ipvoshe. Waka uhantsi papier, ndje nende ipvoshe. O poste, aizo, yo ndo wazungu, wotso, wotso Islam. Wo kwatsi wesha, welewa, welewe Suratun Nur. Welewa, aizo si Waislamu, kartswandza relewe ntso zabani. Aizo, yapvo bese zabaki, ndo mndru tsoka namna shuma wa brochette, je pense. Bese, apvo baki harumwa Komori, bese, eka kwadjelewe, eka randzi leo kwadjazalwa, welewe aya yinu. Yapvo bese ndo tsodunga ye hadisi iyo, eka kwadjelewa. Ukamrende dahoni mndru areme trois fois kadja djibulwa. Sha mi kutswandza ndo tsundia, ye tunda ye wonenge yapvo katsi yapvo. Bese, yapvo bese sha baki, ndo mndru tsotsaha mna shuma wa brochette, mndru ahentsi pvo mlango dju wa brochette. Halafu mndru adzodze mna adzodzo mtiti wola. Halafu mndru yatiye namna, eka wono mndru adja ngwandzo atsundjiye pvala, mndru yado renge mna brochette wola mndru yedzodze matso ye, brr. Bese nde mbano ngabaki, ndo mndru tsodo dzodza matso, je pense. Aizo, subhanallah alazim wa atubu ilayh, narendeleze aya, aizo, Mnyezi Mungu ngurelezo ze adabu izo, narendelesheleze aya, ba ntsutsahani letse, Mnyezi Mungu haeleza, ukana mndru atsindje dahoni mwa wandru, mpaka idhini na ruhusa, eke mwinyi kadja ubuliya, mndru atsindjiye, eka mndru habuliwa, aya, mndru andjiye yare salamu, eka mndru habuliwa, mndru are salamu. Mndru andjiya, mndru nare salamu. Mndru natsore salamu, mndru yendjiya. Salamu alaikum. Mndru andje dahoni, eka ubuliwa ne mwinyi huri salamu. Ezo mndru atsindje dahoni mwa wandru, mwishiya ze habari izo, aya ntsudjuwa. Naam. Na pvanu nga problème ngapvo ko henda dahoni mwa wandru mwinyi katsi yapvo. Halafu wo ubuwa le daho wandja bandani wakantsi wado mlinda, c'est bizarre. Wallahi lazim. Ngapvo bizarre. C'est vrai ngapvo. Ngudjo parisa mndru ende dahoni mwa wandru, e mwinyi kadja pvatsi pvala, kadja mwambiya. Pvala ngwangaliyo atsahe la clé ya wandru, ndizo ngwangaliyo ko ngudjo ke la clé nge pvala, ndizo pvala, ndizo atsahe la clé, recherche la clé, habuwa, andjiya akantsi. Akantsi. Halafu apvo ndizo akantsi. Ye mwinyi ala hula hadjadja undru apvo yakantsi. Ah, pvala ntso parisa la clé pvondze. Ayi la clé ntso iparisa apvo. Halafu apvo iparisa apvo. Ye yamba undjiye ho dahoni ndo. Yamba undjiye ndo. Yamba undjiye ho dahoni mwa wandru ndo. Yamba undjiye ho dahoni ndo. C'est bizarre. Ngizo kazitsi, ngizo kazitsi, kutsuparisa mndru andizo adja buwa nyumba wandru akantsi, e mwinyi katsi pvala. Andizo akantsi ngwangaliyo télé, normal, ngiyo anglaise, e mwinyi katsi pvala. Ah, pvala, ntso kantsi ni ulinde, ntso kantsi ni ulinde, ngolindo ndo, ngolindo ndo, yaani, ngolindo ndo, yaani, ho dahoni mwangu, undjiya ngo kontsi unlinde, ze habari, yaani. C'est bizarre. Izo yundrungu za batani. Ya pvanu sha baki, ndo mndru tsofanya dja mtrume Musa. Je pense, ili ridjo ndja harimwa aya dunga apvo, comme ça on va entrer dans le autre verset. Ili ridjo ndja harimwa aya dunga apvo, bese za baki pvanu ndo mndru tsofanya za mtrume Musa. Uka mtrume Musa, hala hula hadja, aparisa mwanamme ulo dahoni hahe. Iyo nde bidi mndru adifanya iyo. Iyo ketsina hono la hula, au ka sisi, ritsishindwa. Mtrume Musa, u mtrume kamili. Halo pvondze hadja hundru mwanamme akantsi ne mndrumshe hahe. À côté. Mtrume Musa, aono mwanamme ulo dahoni ne mndrumshe hahe. Ewe yandja hunu dje. Eyambula yandja hunu ndo. Ehandjiya dje. Mtrume Musa kadja dotsaha masu question. Mtrume Musa kadja tsaha uzise uka ewe ndopvi. Esha upveha hunu ndrini, sha hala pvondze hadja, ketsubidi pvwake mwanamme yandje ihu pvatsina kayo idhini yahe. Mndru yandje hadja. Mdrumshe wa Mtrume Musa kantsi. Ngapvo mwanamme au kote pvala kantsi. Mtrume Musa ho hudja hatso alekeze nkode ndro ndro ndro. Haifunyu waizuki. Hamsekula uranda wa nkode le dzitso halitsambaza, hatso litsambaze bwa. Iyo hadisi ilo harimwa Bukhari, ngiyo harimwa Bukhari. Hadisi fil Bukhari, hadisi ya Mtrume. Mtrume Musa hamreme nkode le dzitso, kadja do muzisa ukaye wendo pvi, sha pvo yadja hundra mndru dahoni, yalo dine mdrumshe wahe wakantsi pvala, kadja uzisa mnono, hatsorenga nkode ye djuwa, mpaswa le dzitso. Basi ho mreme nkode le dzitso lipasuha damu yandiso dzuba. Wola yaremwe nkode hamba, ayi. Pvanu mi malakul mauti. Pvanu mi malakul mauti, wala ukorgaza roho. Ndola wandru wadungo mpara Azrail, she Kur'ani kadja mpara Azrail, Mtrume kadja mpara Azrail, e Kur'ani yamba ihambwa malakul mauti. Wala urengoza roho, malakul mauti. Basi hamba, bo Mtrume mu, pvanu mi malakul mauti. Pvanu mi tsirumwa ndje hunu ndje nirenge roho aho. Pvanu mana, pvanu mi tsindja hunu, pvanu mi ndja tsaha ruhusa, mi kado tsaha ruhusa, mi Mtrume malakul mauti, ndja rema mlango. Sha pvanu mdrumshe waho, hatsoniona pvo nandjia, mdrumshe waho kadja rongowa, haka mhara pvo yaniona, pvo yaniona ndja mrongoza, tsindja tsikantsi, pvanu mi malakul mauti. Mtrume Musa hamba ishi. Oh, pardon. Pvo ngudjo nisamihi ba, ngodjuwa pvo, ye ngoma pvo yeka indji, ngudjo nisamihi. Ye, Mtrume Musa, Mtrume Musa babo, basi, ngudjo nisamihi malakul mauti, apvo pardon, narisamiliane. Hamtsakata ndo tsamreme nkode mpaswa le dzitso. Hamnambwa le dzitso, malakul mauti, hambiya Mnyezi Mungu ukaya ya Rabbi. Oyi kadja ndo tsaha swala, hanambwa le dzitso pvanu, hanipaswa le dzitso. Haya, hayizo, ye nyinyi mdjofanya, mimi tsidjo ifanya. Mimi, wallahi al-azim, tsidjo ifanya. Mimi tsidjofanya dje ya Mtrume Musa. Mimi, ayi, enyi nyi mdjofanya dje bo wanaume, mdjofanya, wanaume mshilawe darasa, mdjofanya. Mdjofanya. Mdjofanya dje nyinyi. Mimi, tsidjofanya Mtrume Musa. Nidjo dahoni parise ngapvo mwanamme yakantsi pvo bandani dene ngo hadisiyo. Tsido shamburoni, yo apvo iho hule yo. Shamburoni apvo izo zindrwadji. Eka ndo shamburoni, izo zindrwadji izo, wakati yo ilo kafa, wakati yo ilo kafa. Sha eka ntsodja bandani hangu, bandani hangu. Tsiparisa mwanamme nge pvo bandani. Besho hakantsi 100 kilomètres. Ndo bandani, eka ntsodja bandani, tsiparisa mdrumshe wangu hakantsi hule, ho est, harimwa e canapé est. Embo ngapvo mwanamme yakantsi ouest. Besho mdjomba hahe, besho mbaba hahe, besho atsidjido, ne parisa mwanamme ntso, mwanamme andja epvo? Non, non. Ah, yo bese tsidjo dwelewa après, ntsudjuwa, na ketsi dji tonton, au yake tati, au tatini, nindje, ntsidjofanya Mtrume Musa, mi tsidjofanya Mtrume Musa, besho amba ula mbaba hahe. Même il a dit c'est vieux, c'est grand-père, grand-grand-père. Nindje bandani mndru ntsohu mdjuwa, mndru ntsohu mdjuwa wala ndopvi, mbaba hahe kunga ndjo mbaba hahe, mbaba hahe mi ngani mdjuwa. Eka mbaba hahe, apvo ni mdjuwa. Na mbaba hahe kadjadjo subuti yandjiyo hangu, pvatsina ukantsi harusa. Mashallah, nishukuriyo. Ba mbaba hahe mdrumshe, na mdzadze hahe mdrumshe, wo unistehi, wo unandza. Alhamdulillah, mbaba hahe mdrumshe, mashallah. Amshukuru Mungu, mashallah. Embapvi yo mimi ngamshukuru Mungu. Hauka mbaba hahe mdrumshe, ye unistehi. Mdzadze hahe mdrumshe, unistehi, mashallah. Mbaba hahe mdrumshe, kadja paro. Na pvo nga, yo bâtiment ndzima, bâtiment ndzima. Mdrumshe wangu ngudjo pashe ascenseur yahe pvo dju, yende yaone mdzadze hahe no wananya wahadisi, o wananya wadunge ascenseur. Wasiye, ko ngasi bâtiment ndzima. Yo nde premier étage, ngwawo ye cinquième ne sixième étage, pvo dju. Sha mbaba hahe, kadjadjo subuti yandjiyo hangu pvatsina ukantsi harusa, jamais. Mdrumshe ngudjo pashe ascenseur yahe, Sumaya he wado tsabuha, watsabuhe, warudi pashe ascenseur wadzube, sha uka mbaba hahe mdjomba, yandje bandani ntsi yapvo, yembapvi yo ndrabo, yo ndrabo. Alhamdulillah, mshukuru Mungu ustehi, mbapvi. Hayizo, ndjadjo kubali nende na parise mwanamme ntso mdjuwa hari bandani ado nambe uka, woyi mwanama, mwana yo, no, no. Woyi frère, woyi tsidjidopvi, woyi mwanama, tsidjidopvi, ah, ah. Nebwa wo mlango tsiwono, ah, ah, besho hakantsi ye côté est, wala kantsi ouest, basi esha djodo parwa pvo nde pompier, ye pompier nde yadjo hudja. Wallahi l'azim, nde pompier, nebwa wo mlango, tsiparisa nga mwanamme akantsi côté, mdrumshe nge côté est, mwanamme akantsi ouest, nde côté ndrwadji. Basi ho bo mlango nangaliye, wo mkoba unlonu wo ho nkodeni, udjo do pvoshelwa ne pompier, ntsodjo mdunga na mapumpua, mapumpua direct ni Tsambaze, tsambaze uso, ye pompier djo do parwa, tsidjo mdunga pvale, de, de, de. Nimfuse matso, nifanye ya Mtrume Musa, ntsodjo fanya ya Mtrume Musa, nandise le dzitso. Mi ndjadjo andisa ambeye, ntsodjo andisa le dzitso. Lele dzitso lila laka wona wo mlango lidje iho niwone le dzitso, nilandise pvala mapumpu wedrwa, nitsambaze le dzitso. Ayi, non, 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 tsi mza. Wa, tawa, dahu. Ah, iyo c'est pas n'importe quoi. Iyo nde, ha, ye. Iyo mdru kategemea. Iyo mdru ka pénétrer. Ah, ah, iyo tsi ndrongo ya mzaha. Ah, ye kama mapesa, izo mbali. Mdru kuno djuwa yarenge mapesa, renge mapesa wendzaho. Mdru kuno djuwa renge le gari yendzahe. Le gari renga, iyo ça va, mdru kudjuwa hula djindrwadji le gari renga. Mapesa, renge mapesa wendzaho. Sha eka ngwandzo utsengele mdzadze ho wana. Aibo, tawa. Iyo, yapvo ndo pvwalo ye diamant. Pvwalo ye diamant, pvo mdru abule mdru atsengela doto zibwi, zibwi. Mngu mpaswe matso, mdru mpaswe manyo, mdru mtsambaze manyo direct. Yo ketsina ukari mdru damba, ah, pvanu ndo, yamba undje hunu ndo, bwe, tra, direct de le dzitso, mngu tso mpaswa, paswa le dzitso. Watukufu, esheleze minuti raha ze djahisa bo, watukufu, raha ze dalili ze djahisa au ze minuti ze djahisa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakaureleza oharimwa ye aya yinu. Rikaye hamastehi ho malahoni, ritsindje malahoni wa wandru, mdru atsindje dahoni mwa wandru, mdru natsahe ruhusa, na autorisation malaho ya wandru, mdru atsitsahe, mdru atsahe ruhusa, ndo, ndo, ndo. Hauka mengoni mwe mastehi ya husilamu, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam ngurambio, harimwa ze adabu, atso dahoni ha mndru. Mwishendo, parce que il reste 4 minutes, il reste 4 minutes. Wabaki 4 minutes, 4 minutes ndi yabaki. Harimwa ze hadith za Mtrume, ili ridjo tafsiri aya ndzima, rizie. Ngapvo 4 minutes, ngamwambo mna kiswa, ritafsiri aya ndzima, ili ridjo utowa e Fatiha. Mengoni mwe danger, mengoni mwe hatwari. Mtrume sallam hamba ukana, mdru yatsidjo fanyila surprise e mdrumshe wahahe. C'est ça le hadith du prophète. لا تفاجئوا. لا تفاجئوا زوجاتكم. Mtrume hamba ukana, utsimfanyilie surprise mdrumshe waho. Eka huroha, hwende hazini, hwende harimwa voyage msafara, mdru kadjo dahoni direct surprise ipvo masihu, kazirendwa. Eka ukandza wende Paris, ukandza wende Marseille, ukandza wende Dubai, wende voyage. Omsafara umenyeha, kaudjakiri, bahi mdru kadjile mdrumshe waho pvo masihu pvala, kazirendwa. Pvala amba ngofanye voyage ngodjo dja après 2 jours. Au ngodjo hudja après 4 jours. Wallahi dini nudjisa. Écoutez ça. Na mwishe mna hadisi, na mwishe hadisi ya Mtrume iyo. Wallahi c'est magnifique, hein. Wallahi mbadi ye dini nudjisa, ye dini nudjisa, ye dini inu yandza rienshi ndro malahoni, ye dini inu yandza rienshi ndro. Ishiya ndro, Mtrume hamba utsifanyilie surprise mdrumshe waho. Hula hauka ngamwendo voyage mdjo dja meso, demain. Nisoregea après 2 jours. Msafara imenye, mdru karedjei masihu yala. Jamais, mdru karedjei. Tsaha pvahanu pvwandru wadji ulale. Endo msirini walale. Endo hanyu walale. Endo hahe mwananyaho walale. Utsifanyile surprise mdrumshe waho e masihu yala. Sababu ndri? Haukana yapvo ngodjo tiya doute. Mtrume hadjuwe mana izo. Yapvo hutiya doute. Ngodjo tsongeze mdrumshe waho ya shuku. Apvo tsongeze mdrumshe waho kana hu amini. Ye mdrumshe waho handani ngudjo fikiri ngudjo amba, ipvanu wayi katsuna amini. Ipvanu wayi ngufikiri pvanu mdru ngota mdru pvanu. Ngale dini inu, ye mdrumshe wayi ngudjo andiso djifikiria. Mtrume hadjuwa, mdrumshe ngudjo andiso djifikiri uka, ipvanu mdru mangu utsona mbio ka ngondo voyage. Mpaka 2 jours ndapvo udjo hudja. Huka urudi undjiliye minuit, urindjiliye 2 heures du matin, ho dahoni udje unsoneye. Epvanu, hufikiri uka pvanu mdola za mdru ho dahoni hunu, halafu uka uyondza ufanya mangoroho, undjiliye 2 heures du matin, udje wangaliye katsila za bani haho pvanu, kwela undrabo. Angalia, angalia dini inu, kwela undrabo. Idjo kinishiya mwanamshe, ngudjo djuwa yafikiri keliyo wa undrabo. C'est vrai ou c'est pas vrai? C'est vrai ou c'est pas vrai? Mwanamshe ngudjo djuwa yafikiriye keliyo kana udjuwa. Je pense c'est beaucoup, beaucoup de femmes. Ami sûr, je suis sûr, uka wanawashe wendji ngwadjo djuwa ndo fikiriya. Hayizo kidjo kiri wafikiri ndrongo djizo. Hayizo, apvo déjà husa utiya shaka mdrumshe waho rohoni. Uka kutsumwamini. Uka bese ngo kutsumwamini, bese djawo. Ngudjo ndiso fikiri ndrongo djizo. Hayizo, yeza djira mndru. Mtrume sallam hamba ukana, yapvo, mndru ufanyaje mtrume, wakati yo kapvadjaka telefoni, apva ngapvo telefoni. Wakati mtrume ye upveha mndru dahoni mna motro mtiti. Mtrume kaya la voyage, me mwende voyage, me mwende voyage, msafara, ende mahala hule, hala voyage hadja, mtrume katsondo dahoni direct. Ye upva mna mwana mtiti, mna mwana mtiti, hende amba uka, Tsirumwa bo mdzadze hatru Aisha, Mtrume hadja, nge bo msiri dju nguswali, ndina mna kofanya. Tsuwo ngudjo, Mtrume ufanya kali. Yopo mna mwana mtiti, mna mwana mtiti, petit, mna mwana mtiti. Du enda, undambiye mdzadze haho Aisha, ukana Mtrume hadja ngo msirini, ndina mna kofanya. Halafu bo henda swahaba na maswahaba, wende wambiya, wende pvala, "Salamu alaikum." Mdzadze hatru Aisha, mdzadze hatru Sauda, Mtrume hadja, sha ngo msirini, nguswali, he, yapvo déjà ola mdrumshe, hasa nge tranquille. Hadjuwa ke mdrume wahe hadja. Hadjuwa ke mdrume wahe msafara uhisa. Au msafara kaudjakiri. Ewe, uka inu roho, mwanamshe udjuwa fikiri djizo. Ukatsolala pvala mbe ngo roho, urudi umfanyile surprise udjivurize. Akudja niso djifikiria. Mwana nisi. Haya, numéro 2, Mtrume sallam, ye ula hauka hadja. Ye ula hauka hadja. Za barindi, ile mdrumshe yadjo udjipanga. Mtrume hakamba izo, pvanu ndo usilamu, mbatsu fikiri kaindrini, lazima ndo usilamu hatru. Ngandzo ripvenuwe, kena ukiruka izo, bofu na ribwanda, nga ribwanda zo ndo usilamu rambilwa. Ili Mtrume hakandza tsena, watsike shaka. Deux, ile mdrumshe yadjo wa hadji préparer. Mdrume kala masafara hadja, au kawadja ka téléphone, apvaha ngawe na téléphone, tso pare téléphone. Mdrumshe ha, omsafara umenyeha, msafara ntsuhenda, yapvo harimwa 2 heures de temps, 4 heures de temps mdjo hudja pvo. Mdru kamba ngami pvo mlango dju. No, pvo izo ndrabo. Utsimidza hata uwaswili pvo mlango dju, urenge téléphone, pvo mdrumshe hanibulo mlango. Kutsola pvo izo ndrabo, kudjamba yo. Pvala uka umidza udje pvanu nifanye surprise, ngofikiri ngami na mdru pvanu. Yapvo usa umtra doute. Kudjamba ngawe pvala. Mdru mbuliye tahe. Buliye mdrumshe haho tahe. Utsimwankete roho yahe. Mdrumshe haho utsimtriye harimwa doute na nketi ya udo djifikiria naye. Mnike. Mwambiye mdrumshe haho, harimwa 5 heures de temps, au tsatsidja mna swali, yapvo tsihali yapvo djioni mdjo dahoni, au tsidja ngami pvo la gara, yapvo harimwa, mnike wakati wahe, pvoko, kana hudhwaniya, uka ngomdhwaniyo na ndrongo mbi, au ngomfikiro ndrongo mbi. Halafu tsi basi, ya wahi yadjipréparer, ye ndina Mtrume hakaeleza. Ile mdrumshe, Mtrume ngwandzo areleze habari izo, mdrumshe wahi hadjipréparer. Uka mdrume wangu asa hadja, d'accord? Mdrume wangu asa hadja. Yapvo ngudjo kaudja pvanu. Apvo pvaha, eka hakalala siuha, ngudjo djuha. Kadja wahi yapiha mba hindru, ngudjo pveza lekeze mna mba hindru. Ngudjo pveza pihe mna chai tsola. Mdrumshe, hakapva nguo za nkudi, hakaupveya, hakapva nguo tsazila, hakaupveya ho dahoni, pvo wamlaha ukatsama mdjo, mdrumshe ha, sa tsiroha hazini, ndina mna mdru akofanya. Pvo mdrumshe ha, sa tsiroha hazini, tsama mdjo. Sha mdru katsodja pvo mlango dji direct. No, mdru amba mdru la, mdru ambiye mdrumshe ha, mdrumshe ha, sa ngami harimwa bisi, mdrumshe ha, ngami harimwa métro, mdrumshe ha, ngami tsama mdjo, ndekaliyo, mdrumshe ha, mdjo dja sa fulani, nde namna he mahaba ho usilamu. Halafu ngomlaho umwambiye tsaila, pvahe yeye hadjuha, hakapva nguo za nkudi, nguo za dini, hadjuha pvaha lekeza, hakopana, hakaupia, yatowe le gauni lirisao lila, he, ili yadjo ulahike mdrume wahe ndro, pvoko ngandzo inise mdrume wadjo hudja mrenge ndro. Mdrume ala hazini, hoangalia, yadjibiwe. Ani mdrume ala msafara, yadja one mdrumshe adjibiwe, pvahe mdrumshe ngudjuho, kwa mdrume ngudjo. Apvo mdrumshe kanu, katsubaki na télé, mdrumshe katsubaki na internet, mdrumshe katsubaki na wadaha, mdrumshe katsubaki na ushi, mdrumshe katsubaki na batani na téléphone, apvo adjuwe ke mdrume ngudjo, apvo mdrumshe asarantsi ze ndrongo pia. Hapréparer mwana, mwana alala usiuhe, bo mwana ha, enda kentsi, asa préparer wana, kadja mbaba ho tsuwo ngudjo, ton père il va venir maintenant, ton père il va venir maintenant, hasa lekeze mwana, lekeza, djongolo disa. Hasa pveza préparer lekeza, hasa towa le gauni lila kaupiha, le gauni la nkudi lila. Kwadjuwa ke mdrume ngudjo. Halafu le mdrumshe nde, hadjipanga, halekeza, havaya wana nguo tsa wala, ngono ni, wana nguo tsa wala spécial, adjo kaulahike mdrume wahe, hatowa ze nguo za madaba, hatowa ze nguo za hantushi, hatowa ze nguo za karbushi, hatowa ze nguo za kurbushi, hatowa zila pia halekeza, hapva mna nguo tsa, wana, hende wa toilette, hende hadjilekeza, halekezo uso, hayele uso, hayele mna hindru tsola. Wana disa, halekezwa na nyila, penye penye, hadjilekeza, he, hata mna kremu wa haiba. Kwa mdrume wahe ngudjo, mdrume wa halali, nde namna kuka. Wako Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, hamba, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Mungu hamba oharimwa ze neema, ne ze rehma za Mwenyezi Mungu yamnikani bo wanadamu, ndapvo yamdjailiyani mhundre wandru washe, لتسكنوا إليها, mradje nda tuliyani. Mdrumshe, ngondo watuliyo dahoni. Kango wendo uke tranquille. Ngondo waone ndrongo zi udjibize. Ngondo waone ze hamu zila, لتسكنوا Unu wendo wakarimwa hala furaha na baridi wa salama. Izo pvahe mdrumshe adjilekeze, yalekeze mna ndri ntsona, lekezo na nyila te mna kremu wahe, he, yadjipva hewe wana tomati, pvoko ndo dahoni, katsuro hapvondze, katsuro hapvondze, ndo dahoni, yatru wana kremu wahahe, kongo dahoni, ngulindo mdrumme wahe, djilekeze hanyo ate mna tomati, djilekeze keze mna haiba tsola, ate wana dodora, o dahoni, yalekeza na dodora, na dodora, he, yangale mna marashi, kongo dahoni, katsuro hapvondze. Tsi ndo pvondze sha ndo dahoni, yarenge mna marashi tsola wa klasi, wa spécial pvoko, mna marashi wa spécial pvoko, ngudjo dambwa tsi nivure, tso nledjeza uni, unangamize pvontsi yapvo direct. Kongo dahoni, ngulindo mdrumme wahe wa halali, katwabu ngutsungu, ngwangala wana marashi wo dahoni, ya djokoto dahoni, apvo mdrumme adjao, yangale mna marashi udjoka mna klasi. Pvoko ye udweri wahe mna marashi wola ngudjoka klasi pvoko, hata yadjo utsengele yapvo mlango djupvala, ye mdrumme ngubu wo mlango hata djo ishe mna, ye mna marashi wola ngutswamba tsi nivure, tso nledjeza, untimizi pvontsi yapvo direct. Mungu tso mwangamiza pvontsi, ani tsi nivure, sha tso nledjeza, unlatse pvontsi yapvo. Ani ngutso mvura, utsi mtsengele, utsi nivure, tso nledjeza, untimizi, unangamize pvontsi yapvo direct pvo mlango djura hawedja. Tuza hawedja tsengela iho basi. Haizo, yate mna marashi mandola wa haiba na ambiance. Wala disao, yalekeze na mna jus, na mna mdumu wa jus, na haiba, na fidjo, na haiba mna jus tsola. Yaishe mbaba ho wana pvo ya sahadja, yasone. Trrrr, yadja disao, he. Hawu yesha ngwandzo atela kile, yatiyo mna, pvahenda himine haiba ngulindo. Ba, hobuwa ye mna mlango ngodjuo, hobwe mna mlango, mbaba ho wana, mbaba Ruzuna, mbaba Rukiya, mbaba Zitumbi, mbaba Zukuchuru, mbaba, ngodjo mbaba fulani, mbaba he mwana, ngodjo, pvo yabo mlango ula, hobwa wo mlango ngutsona ye, ile banati, ile mdrumshe wahe pvo lahima pvo bandani laka humlinda, yalekezo wananyile wala ne haiba ne mna vushe wala ne tsi nivure tso nledjeza tso ntimizi pvo mlango dju yapvo direct unangamize pvo mlango dju yapvo ntsi wahina ndja yiho. Basi wakati ula يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه. Tsi hambiwa ka wakati ula wallahi al-azim, basi mdrumme ngudjo dwenda hapva dja ngudjo dwenda, ya Latif, ngudjo ka hama nge harimwa tabiri, ngudjo ka hama nge harimwa rêve, ngudjo dona mapvala epvanu ngami duniani hau pvanu tsifu, ngudjo dona epvanu ngami duniani hau tsifu, epvanu ngami septième ciel, hau ngami harimwa ye ardhu ya fukare, ngudjo do djifikiri ka, epvanu ngami duniani hau tsifu, epvanu ngami harimwa ye ardhu ya fukare, hau ngami harimwa ze mbingu za nane, hau nde za fukare, ngudjo ka, basi ngutso djo diwaza ze hamu. Wallahi, ye ménage yahahe, ye ménage, ngutso djo diwaza. Ye zano yaka uzihosa, ngudjo diwaza emba ya ménage yaka hifanya. Ye zano hadiwaza, eya mdeya hadiwaza, eya mdeya hoho harimwa e bisi hazidiwaza. Ye mdru ya mpatsa ibu ho mdjini hazidiwaza. Ze tabu yaziwona, le djuwa, le bisi, ye train, e la gara, ngutso djo diwaza pia. Ngutso djo hambiya ukana, يا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Ngudjo amba, يا ليت الشباب. Ngudjo amba mdrumshe wangu, kairi redjeyi mashababi tsena, randise yezinda zipvi zinu. Ya Latif, pvahe yandiso djiviwa, ya mtria furaha, ya mtria ne mba haiba, mdrumshe hangu, masha Allah. Ye namna wanilahiki inu, namna wanirenga inu, masha Allah, katsi pvanu, unike mba madju udjiviwa urededje. Ba hiyo nde namna yahe dini no usilamu. Elewa disawa. Haya, yeka pvahe mdrumme nde keliyo, mdrumshe nde enda hazini, mdrumme ngo dahoni. Apvo ngandzo mdrumme pvaha djilekeze. Oui. Ah oui. Eke mdrumshe nge hazini, mdrumme nde yatrende. Apvo nde keliyo wiyo. Eke mdrumme nde yatrende ho dahoni. Yani mdrumshe ngudjo, bo mdrumme hatsa mi tsila hazi na mdjo. Apvo nde keliyo toujours. Mdrumshe pvahe, hambie mdrumme hatsa ma mdjo, tsila hazi na mdjo. He, ndo mtrina bo formation. Mdrumme hanga, mari mwa bo wala gara, mtsama mdjo. Apvahe mdrumme pvahe, yo yalekezo dahoni pvahe, mdrumme pvahe, oui, no, nde namna ya usilamu, nde namna ya usaidina, toujours, pvahe mdrumme pvahe, tsi nde mdrumshe pvahe, pvahe mdrumshe pvahe, yapveza alekeza, alekeze, ngona disawa, yapveza atowe ze nguo za mtraruku, yatowe ze nguo za hantushi, yatowe ze nguo za djosi, ne za tsidjindini yazitowe, ngona, pvahe yandje hula alekeza, alekeze mna nyila penye, penye, adjilekeze tso na ya ile mbapvi, yatsikene kumba na mnuka nayi mdrumme pvahe alekeza, yasiwake mbapvi tsaila wana disi, yapve mna tricot tsola wa kihaiba, udjoka ulahike mdrumme, mdrumshe wahe pvahe, yapve mdrumshe idja pvala habu mlango, sha ngudjo one mdrumme wahe namna ya penye mna nyile, wadisawa, kange na mba nyile, tsi nda siri djoko pvwa le kovu, eka upvwa le kovu uli pvahe mba mafura, ngone ka upvwa kovu, pvahe mna mafura tsola na mna crème, eka ze nyile ngizo uzilekeze utre mna habari, ngona disawa, ate mwanamme pvahe. Yalekeze tsaila, yadjilekeze na mna habari pvahe. Mwanamme pvahe harenge mna marashi tsola mwema mtriye, mna marashi pvoko, Hata udjo waswili pvala mdzadze waho wana hadja mlango dju hata djo buwa, ye mna marashi wola yeshiya ngudjo amba ukana, yaani ngudjo amba frappez-moi dans la tête, ngutsodjo amba nireme nkode she hitswa, unitsambaze she hitswa, kapvatsi mba tabu, yaani ngutsodjo djibiwa wewe yambo kana, ye mna marashi uone haiba, tsonipaswa she hitswa, tsonirema nkode she hitswa unipaswe pia. She hitswa tsoshitsambaza hata matso ntsione, hata mbwa tsonitsambaza she hitswa, la hawla wala quwwata illa billah. Tsopveha missile upvehe bombe atomique unitsambaze she hitswa pvo mlango dju pvanu, ila nde haiba ne ambiance ngutsodjo amba ka tsonirema missile complet iho nipveshe bombe atomique utsambaze. Tsoenda watsahe ye mfaume wa Korea du Nord, upvoshe ye missile nkali yahe Kim Jong Un. Tsotsaha missile yahe wola mfaume wa Korea, wambwa Kim Jong Un, uipvehe pvo mlango dju pvanu he mna marashi wola, utsotsambaza she hitswa direct. Hayizo watukufu, iyo nde namna ho Usilamu. Wandru waenshi harimwa mahaba, waenshi harimwa furaha. Iyo nde namna Usilamu wakaurisomesa. Iyo nde namna Mtrume swalla sallam yakaufanyiye mdrumshe wahahe, yakauhambiye mdrumshe ukatsama mdjo, pvahe mdrumshe adjipréparé. Inde namna he mahaba. Sha pvo pvaho edjofanyiwa nadjibiwe. Eke mdrumshe adjilekeza hadjipréparé ulekezize bo mdrumme, djibiwa pvaho. Umtre haiba, umtre ambiance bo mdrumme, utsike nuhusi. Hauka pvanu ngapvo wandru waume wakohambwa mdrumme nuhusi. Wodjo mdrumme nuhusi, yaani mdrumshe hadjilekeza, hadjipréparé, halafu hudja pvala hubuwa hata ngawe hama pvala kudjaona mba ndrongo. Ayi bo, n'importe quoi, toi, c'est qui, n'importe quoi, la hawla. Yaani, hasalekeza, préparé, hata mnango tsola, namna mara, hudja pvo mlango dju hubuwa wone mdrumshe, ye namna adjipréparé ya kantsi, ya hulinda wa ya hima, halafu utsofanya makudjaona ndrongo, contraire hurudi amba, epvanu urende, epvanu ngondrwenda hu, epvanu urende, epvanu ngonihadayo, ana utso no, yo urisa, epvanu ngwandzo unihadaye, epvanu ngofanyo, halafu ada, wanu, wandiso mdécourager, na urenda dja ukutsu santé, no, hutsona wani, ka hama kadjafanya mba ndrongo, hutso mlashe, définitif, 100 kilomètres, hama kadjafanya ndrongo, no, yo pva yo tsorisa, we tsorisa, contraire ngandzo hata udjo umtrine haiba, ukubali umtrine haiba, hata udjo humona ukubali umtriniye, wambe ka, oh là là, masha Allah. Ye mna crème mtriya uwo, bese uwo spécial, pvahe mdrumshe waho ngudjo damba, ah oui, we tsihulu ho marché. Ngola disi, tsihulu ho marché. Mtsolo tre haiba, wode mdrumshe waho halali, mtsolo mtre haiba. Sha utsi mdécourager hambe pvanu fanya, na mwone badi utra maquillage nayi. Ba, we utsi mdrumme, ayi, umdécourager badi utra maquillage nayi. Hoda honi mdrumshe waho, badi utra nayi, badi le gona litra de pvanu urende ngalo uso, ngale namna triya. No, contraire mdru mtrina haiba. Wambe, oh là là. Zenyile namna wazihosa bese wo mna shampoo spécial. Be mdrumshe adjibiwe. Ah, we tsihulu ho Carrefour. Ah, mashallah. Amtsone namna nanyile wani. Umtrine haiba, umtrine umeka. Mna robu hata wo. Amiswirika wo tsi mna robu wa 50 euros swir. Amiswirika wo mna robu wa 1000 euros swir. Yaani, besho la robu ya 5 euros. Besho la mna robu wa 5 euros. Sha mdru tso mtrine haiba, wode mdrumshe waho wa halali, umtrine haiba, wo yadjihafilisha, yadjilekeza, ya ulekeziza, bo mdrumme ulekeziza. Zihaba, mtsu mtrine haiba, utrine uka, bese yinu, yinu mna robu wa yiswiri, yinu marque ya nyumeni. Pvahe mdrumshe ngudjo djibiwa hata ntso mbili. Wallahi, kendo shindo ni ngonda hule ntso hole. Basi ngudjo towa vero ya rida hule robu ya sateni. Wallahi lazim. Eka kutsu mtrine haiba mna robu wola, wola besho hulwa 5 euros, hutsu mtrina mna haiba, wamba, oh là là, ngale mna robu wo ntrina ye, mna robu wa haiba, amiswirika wo bese yo marque ya nyumeni, bese yo hulwa 20, bese yo 1000 euros, au 500, pvahe ngudjo ndjia furaha tambe, ah, yinu pvona laho, tsikatsi laho centre commercial, halafu pvona ndjo centre commercial ntso parisa, ngahuziwao tsirenge. Ngudjo djibiwa, yandje courage. Ye ntso mbili ndo shindo ni nguhulo ye shahula, ngutsodjo rudi atowe namna vero, yarudi yahule wa satena namna robu. Hauka ngudjo ka ngodjo djibiwa, ngodjo mswifu, ngodjo djibiwa, umtre courage. Nadi sawa, sha eka hadjilekeza, hadjipanga, hudja hurende hadje kalboshi, le hantushi, hurende hadje summun, bukmun, umyu. Hurende hadje summu, bukmu, umyu. Ah, hurende ha summu, bukmu, umyu. Yaani, kudjaona, ngawe hama kudjaona, ngawe hama bubu, ngawe hama we kuono, we kuishiya, hutso hudja, hudjilekeza. Yapvo nga mnono? Ah, yapvo udjuha, yapvo limba hindru, yapvo ça va, ah. Aya, apvo tsilemiwa pvanu hata mna repose. Hayi, kudja mwangalie namna liyo, kudja angalia ze sura namna liyo, kudja angalie namna avaya. Hayi, we صم بكم عمي. No, la, la, we صم بكم عمي, yo urisa. Hayi, no, yo kedjakiri. Hayi, zo ngapvo wakati besho de masihu. No, no, no. Besho masihu yadja. Wallahi lazim, ngapvo wakati besho de masihu yadja. Mdzadze ho wana, hadjilekeza, hadjiprépare, mdrume wahe, halekeza, ndro, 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 hadjipanga, ye mdrume tsoka hamba la katsuona mba ndrongo. Ye mdrume tsoka hamba pvala basi, yaani, katsina haja naye, hata katsumtra courage uka, mashallah, na ralale, ba monona. No, no, sha pvo mdrumshe hadjilekeza panga, henda hulu mna nguo wa 20 euros na 30 euros, hadjivaza lekeza, ile mdrume hadja djibiwa yambe uka, mashallah, bismillah, mashallah. Sha ye kadji ndjema, yaani, ye kadji ndjema ya rendwa, ye kadji umwandzo, ye kadji ya djipanga, ye tsorida mda courage. Badi, pvanu vendri. Badi wota maquillage nayi, angalo uso, badi crème yo urisa, ye, badi marashi nga nuko nayi. Wallahi lazim. C'est vrai, c'est vrai. Yo miongoni mwa ndrongo utabisha mdru swafi, yo utabisha mdru swafi. Yo, mdru wandziwa, urumilwa mahaba, utsudjuwa. Mdru utsudjuwa kangwandziwa, mdru utsudjuwa kangwandziwa. C'est problème. Katsudjuwa kangwandziwa, katsudjuwa kangwandziwa, katsudjuwa kangurumilwa mahaba. Ye kadjiwene mahaba yafanyiliwa ni mdrumshe wahe, wa halali ya mnikeza. Redje, sha ndizo mdru, aba, mdrumshe tso décourager. Aye, ye mdrumshe tso décourager, hentso apvili, endo shindoni, hado, haono mna nguo mwema, hado mwangalia, hado andza hule tsamba, eba na mhuliyo ndo pvitsena. Ha? Etso décourager tsamba, eba na mhuliyo ndo. Pvoko besho tsende tsimva yakana ukana haja naye. Kweli undrabo. C'est vrai ou c'est pas vrai? C'est vrai ou c'est pas vrai? Ngutsudjo rida décourager, he tsamba, eba na mhuliyo ndo. Pvoko hata ndjupva yatakana ukana haja naye, ngutsudjo rida ntseshe. Yarida mbe tsila tse cassette. Yarida mbe pvanu mi daba. Yarida mbe pvanu mi tsidjidje. Ngwa pvo décourager. Wambe marashi nga nuko nayi. Mdru wambe mdrumshe ke marashi nga nuko nayi. Mdru wambe mdrumshe ka ngu nuko nayi. Non, kazambwa. Non, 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 non. Non, c'est pas là. Non, non, non. C'est quel n'importe quoi. Halafu contraire, na wewe, humdécourager, humtia ulagini, hummenye, yaani kudja, hummenye ze akili, hummenye fikira, hummenye mahaba. Una, hummenye mahaba, hummenye nyandzo, hummenye, pia uzitowa, uka hummenye nyandzo, kutsu sante. Yaani, kutsu sante uka hadjilekeza sababu ndawe, kutsumtia manani, kutsumtia bile, kutsuna kayurisa. Yaani hadjilekeza, hadjipanga, ili udjile ulekezize bo mdrume. Halafu kutsu sante, kutsu mrongoza ndrongo, wamwambia na makalima wadjisao, wamlaulia ndro, wamwambia na ndrongo ndjema tsala, kutsoka wamdécevoir. Yaani ngotso mdécevoir wawe, ngotso mmenya wawe, ngo menyo yala mahaba, humtowa ye mahaba, humtowa ye courage, humtowa ye ze nyandzo, humtowa, non. Non, c'est pas ça. Iyo nde maana pvokao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ili ritsidjoletsa hakuu Mtrume alayhi salam, eka hala msafara ngudjo, ye hambia, ye kapveza djo dahoni, sha ye utowa, ye upveha mdru, watukufu, ye upveha mdru, mna mwana, ende ambia mdzadze hatru Aisha, uka Mtrume hadja ngo msirini. Apvasa inu tsi mpaka urume mwana, ngasina telefoni bo watukufu, ze telefoni ngizo, nganyina internet, tso mwambia uka tsama mdjo, reka nde mwana mme tsama mdjo, reka nde mwana mshe tsama mdjo. Haina mdru ya djibiwe ne mwananya, ya roheze hamu zilawe, malaho ya karimwa furaha, karimwa raha. Wallahi, eka ridungwe dinini, wallahi, ridjo karimwa furaha malahoni, ridjo ensha furaha, besho ngasima maskini. Wallahi, ngaridjo karimwa furaha. Mdru besho kutsina mapesa ya ulamba hindru, wallahi. Eka ngamtsingo handzana, mwerumiliana ukweli, na uaminifu, na ukweli, na mahaba, na wandzana, na ustehi ye dinini. Wallahi, ngamdjo ulala ha furaha. Na mtabihe hata, besho mtsonwa chai na mkate wo tasi kamtsina mbendru bo mtsana. Basi ngamdjoka ho salon tranquille, wallahi lazim. Ngodjoka ntsoni mdrume waho ngamdjoka harimwa furaha. Deziwa hata e mdrume waho ngudjo doka nlezi. Deziwa hata e mdrumshe waho ngudjoka nlezi. Wona tabu hata, wona mashaka hata, dungwa hazini. Besho e hazi hutsodungwa kapvatsi. Sha wallahi kambaliliana ukweli. Liliana ukweli, na ubinadamu, na usilamu, na hwandzana za kweli. Wallahi, ngamdjo mnyanya, mdru sante. Wallahi, ngamdjo usante uka dini inu dini ndjema. Ngamdjo usante uka dini inu dini ndjema. Besho kamtsina hata mapesa. Besho mtsola mkate basi. Besho mtsola mba friti basi. Mba friti. Mtsola mba friti basi. Mba friti mtsohula basi. Basi ngamdjo djona nganya nlezi rawe mdrumshe nganya nlezi. Besho nganyi harimwa tabu hata. Kamtsina hata mapesa. Ngamdjo ka nlezi. Za barindi. Hauka ze roho ngizo pvwadzima. Ze roho zanyu ngazishilianao, nganyi pvwadzima, ngambelianao binadamu. Ngo niko valeur mdrumshe, mdrumshe waho adjilekeza husante, wambie mdrumshe waho ka, mashallah, wamdjiliwe namna udjibaliao, namna unipvamao, namna udjibaliao, namna wapve mna ngouwe, namna wanlekeziza. Mdrumme waho adjilekeza, mashallah, mwono bo mdrumme waho nge namna uliyo, nga mna bogos. Yaani, wallahi, mdjo yenshi ndro, wallahi lazim. Wallahi, mdjo yenshi. Wallahi, mdjo one ladha yahe dini inu. Mdjo one ladha ya usilamu unu. Furaha na raha kaidja ha mapesa. Wandru na wakane mapesa hata sheka ze roho katsuishiliana. Ze roho katsubaliana ha ukweli. Kapvatsi raha duniani pvanu. Kapvatsi raha, kamna uona raha. Na mkane mapesa hata, na mapesa kayadjana furaha rohoni. Majumba kayadjana furaha rohoni. Mshahula kashidjana furaha rohoni. Mbaliliano ha uroho no ukweli, unike mdrumshe waho valeur yahe, umpvame namna ladhimu, pvahe ya upvame mdrumme, apvame mdrumme wahe, ya mnike valeur namna ladhimu, iyo nde kudjana raha duniani pvanu. Iyo nde djana uraha urohoni. Iyo nde djana utulivu ye roho, ubaliye kweli. Sha ngorodjo umnike shahula ale she roho nguono namna umwangaliao. Umhuliye, hata mapesa ngorodjo yarentso bandani. Ngena mapesa bandani, sha halala katsi furahani, katsi harimwa raha, hauka nguono namna umwangaliao. Enamna umtreteo, enamna umwangaliao, enamna umdjibuo, enamna umrepondeo, we mdrumshe waho umwangaliyo, udo mwambiyo ka, ye mba ngiyo nkuu, ye mba ihuwa, izo kazirendwa, kazirendwa mdrumshe waho, mdru mtakuru wadjo wambiya na mandrongo wema, sha uka usha mdrumshe waho wambiyo kana, pvanu ye maravu ngarisao, pvanu huzimbe maravu, pvanu ye ntsingo ngerisao, pvanu ye mbaho ngerisao, ye mindru ngerisao, pvanu ngawe djau, yapvo ngofikiri uka we ladha ngedjo kaukadja. Mdru pvo kwata wewe ngo mdécouragé. Eka contraire yabidi ya wewe ndo mdécouragé. Wabidi umswifu, umwone hindru, umnike valeur. Wewe nde umdécouragé. Wewe nde umrendo tsi hindru. Wewe udo mwambiyo ka ngena mba nkuu. Wewe udo mwambiyo ka ngena maravu yarisao. Udo mwambiyo ka ze nyile ze ngazirisao. Udo mwambiyo ka nguriso. Udo mwambiyo ka ngunuko nayi. Udo mwambiyo ka ze nguo zahe ngazirisao. Udo mwambiyo ka imarashi yahe yo unuka nayi. Mwambiyo ka kremu yahe yo unuka nayi. Eyapvo ngofikiri uka ngudjo kaulala na raha ndi. Ngofikiri uka ngudjo kaulala na raha ndi. Mapesa mnike hata milioni kana uona raha. Mnike milioni kana uona raha. Mnike majumba kana uona raha. Ukweli, mbaliano wa ukweli na roho, na hwambilana ukweli, na mke harimwa tabu hata, na mbaliane ha ukweli, mbaliane ha ukweli, ne dini inu, mshenkeze mtrume, enamna yakaye na mdzadze hatru Aisha, mshenkeze mtrume, enamna yakaye na mdzadze hatru Khadija, mshenkeze mtrume, enamna yakaye na mdzadze hatru Khadija, mshenkeze mtrume, enamna yakaye na mdzadze hatru, izo nde namna ladhimu. Mdzadze hatru Khadija, harimwa ze hadisi zamba, kapvatsi udo kashi. Wakati uhisa ngaridjo ziya pvanu, maintenant le temps c'est fini, on va arrêter. Dans 2 minutes, on va arrêter. Mdzadze hatru Khadija, izo nde ze hadisi, mi kandza ndo kashi. Haina za hadja, Muislamu lazima nizambe, mi kandza nkashi. Mdzadze hatru Khadija, yenda harenge madji, madji. Hayakazo harimwa le djuwa, nde le djuwa, soleil. Ye madji yala ya pariya, yarende ha madji ya mndro, he le djuwa. Harida harenge madji mandrwadji ya baridi, hayatra ho mshanani. Ngodjuwe mana izo, yenda hambiya mtrume uka, yanu ngaona mndro mbapvi, yanu ngaona baridi mbapvi. Sheleka mtrume ngwandzo mba madji ya baridi ya ele. Sheleka mtrume ngwandzo mba madji ya mndro katswandze baridi. Ye unda hakaza harimwa le djuwa katsoka pvadja ka chauffage. Izo, yapvo pvasa, ngendzo eka mdrumshe waho hambiyo ka, bismillah, tsilekeza ho mshanani, wende wa yele, tsite serviette, mdrumme utsimdeye, utsimdécouragé, hurudi mwambiyo ka, epvanu hambilwa ka mi ka yele. Non. Non, apvo we kutsi hondro aliyo. Wewe dini kutsudjuwa Suratu Nur. Mswafu tso unde Suratu Nur, nge usomesawe mastehi yawo. Inde Suratu Nur, An-Nur. Tsoba kainde ambwa Suratu Nur. Pvanda karidja wasuli ze aya, pvo ngapvo aya zilo na affaire zidjao. Ngapvo débat swafi ze aya zidjao, ngapvo débat idjao. Ngapvo ndrongo zindji zahe maesha hatru. Rasi ro wana. Piya ngizo pvanu, ngadjo ziparisa mwa Suratu Nur. Suratu Nur, inu eka ingeleziwao. Yapvo ze ndrongo piya lazima zeleziwa. Suratu Nur kaitsina kashima. Haila ndrongo ngizo. Izo, yapvo eka mdrumshe waho, hambiyo ka tsilekeza ye serviette, tsitriya ho mshanani, tsilekeza, eshele wende warenge mba dushu yele ulekeze, ba tsilekeze shahula pvala djerile. Halafu tsi mrongoze nayi, ipvanu hambilwa ka mi kadwayela, amdjelo wakati nandzao. Tsidjidje, mimi kandza ndo forcewa. Pvapvo kutsu forcewa, yawo nde mahaba ho Usilamu. Yawo nde mahaba yahe dini. Yapvo kudja forcewa. Yapvo kudja forcewa. Yapvo hafanya izo mdzadze hatru Khadija yafanya. Mdzadze hatru Khadija kaurenge madji yekaza ya baridi mbapvi, harenge asaka za harimwa djuwa yakana mndro mbapvi. Nde namna, pvaheha mdrumshe waho hafanya, hadungu ye Usilamu. Wo ndo usilamu tsi mdeye, uke pvanu ngwatsandza naele, hambule Mikaele, mdrumshe waho pvo yaunika sheo. Pvo yalekeza omshana na mbenda yele, yapvo nguhwandzo, haulekeza, ha mahaba. Yapvo mtukuze, contre djibiwa, umwambie uka, ewa, usaulekeza naele, ya kutsudja ndara ila pvadzima. Yapvo ndo usilamu. Yapvo usilamu wakati wapvemba ka, tsi ulekeza omshana nda prendre mbadushu, baisha ulangisho tayari djende rahale, wana ngwatsungo hulinda pvala rahale, utsi mdeye, nareza trahale, ba mi ntsandza niele, no, mdru mwambie uka, ye tsikere kanderi yele pvadzima pvatsu, wakati humtra courage, ha mashallah mnarenge dushu, sha ipva ho sa urenge dushu, ha, umuzise, yapvo ndi ridjo uyela sa ndzima, apvo wakati wo, yapvo sanga ridjo uyela sa ndzima, rindje pvala riele so waili, pve mdrumshe ngudjo djibiwa, apvaha yenda yela weshe ba, watoto ngo pvanu, eka wende likoli, au waroha, ngaridjo préparer dje riele so waili, esheleka ngapvo mahiyo ngari hadisiyo watoto watsidjo tabiha. Apvo humtra courage, humtra furaha. Iyo nde namna ho usilamu. Iyo nde namna he dini inu. Suratu Nuru bo watukufu. Suratu Nuru bo watukufu. Suratu Nuru bo watukufu. Ngaromba Mnyezi Mungu emalaho yake harimwa furaha. Ngaromba Mnyezi Mungu emalaho yake harimwa raha. Ngaromba Mnyezi Mungu emalaho yake harimwa raha. Ayizo watukufu. Watukufu bo watukufu. Eka pvwafanyiwa mna ndrongo tabu, ye mdrumshe afanya nayi, mdru karongoze mdrumshe hosoni mwa wana, izo kazirendwa, Suratu Nur, ze aya ngazidjo kahudja rishiye ze adabu za mdrumshe na mdrumme ho dahoni no wana, ze aya izo ngazidjao, ze adabu izo ngazidjao, harimwa ze aya zidjao, ngaridjo waswili ze aya izo, ngaridjo wona ze habari, eke mdrumme afanya nayi, utsimrongoze hosoni mwa wana. Eke mdrumshe hafanya nayi, utsimrongoze hosoni mwa wana, nika valeur mdrumme waho, nika valeur mdrumshe waho, be sho mdrumshe apiha nayi, mdru kasubuti wahamba sha ulanga djibo nayi. Jamais. Mdru midza hata wakati ulo ndawe ne mdrumshe weshe pvo masihu, humwambia uka, pvale sha hula pvwa kashingo, eshele maudu. Dawa weshe we naye, mdru kamenye sha hule mdrumshe yapiha hosoni mwa wana, o wana he ngwadjo wona uka mdzadze hawo ye kadjupiha, ngwadjo wona uka mdzadze hawo ye kadjalelwa, o wana ngwadjo wona uka mbaba hawo ye urongoza mdzadze hawo nayi, kazambwa. Eka ngamlao, be sho ashipihwa nayi, mdru tso swifa mdrumshe waho. O wana ho na wadjo wona pvo urongo wawo ndo mdrumshe waho. Na wadjo wona pvo urongo wawo ndo mdrumshe waho. Pvo mlawe mba hindru, eke sha hula shidja mdru tso ambia uka, mange les enfants, mashallah, c'est bien. Be sho hukura, be sho pvala ukura, mdru tso fanya makudja kura. Be sho ngadjibo nayi, be sho ngadjibo nyongo, mdru tso fanya manga djibao. Mdru hati ya ambiance he sha hula shila, e mdrumshe waho maudu ya djundja kura djia pihi. Eka humenye sha hula leo, hwamba shipihwa nayi sho urisa, maudu humtia, humdécourager. Maudu ngudjo pa nayi, maudu eka ngupio ngudjo do djifikiria, uke pvale mdrumme wangu ngedje, eka ngudjo wona kawe mdrumme pvoko kudja paro djuwa ka upishiwa ndro, eka upishiwa ndro kudja paro mba shipihwa ndro, e mdrumshe katsudjuwa ka hupiha ndro, mdru tso mtukuza pvo yapia sha hula, hushivumbuwa ndro sha hula, mashallah mna sha hula mwema, mashallah mna sosi mwema, be sho pvala ngadjibo na mtso ta courage, hushita courage wana wali mtimizi, hata wakati ulo ndawe ne mdrumshe weshe pvo masihu mlala, nge humweshelezo ka, eshela maudu pvale shingo, shika shindji, eshela maudu pvale shingo, shika shindji, wo ndo usilamu. Izo yamba tsi ndami, wo mtrume nde wambo. Mi ngamwambo izo mtrume yambao. Yapvo wanaume kamniyenge mnideya cent fous pour le toit. Cent fous pour le toit. Eka wanaume mraniyenge, uka pvo fundi, non, non, apvo cent fous pour le toit. Mi ngamwambo izo Mngu yahamba. Ngamwambo izo mtrume yahamba. Ngamo harimwa Suratu Nur, mtrume nde yahamba, mdru kado aibisha sha hula. Mdru kado aibisha sha hula, eka wono sha hula shipihwa la. Eka kudja djibiwa mdru tso daza, hufanya mapvala ukura, hulima vititi, mdru kado towa mafoti. Pvanu djawu, pvanu djawu, ngashipviro nayi, maele kadjifa ndro, entso, ele ipivu, babwa, tsidjitini, izo kazirendwa. Weyamba mtrume sha tsi ndami. Lazima nambe kweli, idjo ka udjibiwa djibiwe, tsudjibiwa tsidjibiwe. Mdru kado zifanya. Mrongoze ndro, mashallah, mna sha hula nge mwema. Be sho pvala ngadjibo nayi, mle mlale. Eka ngorongozo mdrumshe waho. Ze foti yafanya, iyo mdru tsaha wakati makhsus. Na mdru kamrongoza nayi eka ngomwelezo, wala mdru kamdeya, mdru mweleza hamna stratégie, ya stratégie pvoko kana hele. Arti, watsina uka mwana hadjuwa, au wakati mwaka ule sha hula, utsizambe, oko wakati ula ngamlao mdru kado towa foti. Ayizo, iyo nde namna usilamu hamba, iyo nde namna dini yahamba, ngaso harimwa Suratu Nur, na ridunge ze aya zidjao, ze adabu zo dahoni, ngaridjo uziono harimwa ze aya zidjao izo, mpange mdje mwishe ze aya, ye ze adabu za mdzadze zo kadje, ye ze adabu za mdrumshe, ye ze adabu za mdrumme, ye ze adabu za mwana, hata mwana, hondja ufukwe na mdzadze wahe, ze aya ngizo harimwa sura inu ngaridjo uziona, harimwa Suratu Nur, ye Suratu Nur, ze aya ngazi. Naam. Hayizo hata mpaka ndapvo watukufu, ngaridjo uziya yapvo, karina utsaha riletse, o wakati usa udja, o wakati usa uhisa, ngaridjo utowa e fatiha haja, apvasa inu, Mwenyezi Mungu arinikeze haja zahatru, na mwesheleo ndo o mahala ikao ndo raziya, eshele maudu, mratsu djambo kana, katsuona o mahala ikao ndo raziya, na mweshelee bo watukufu, ngamwangalwe aya raziya, eriziya aya ndayipvi, eshele maudu, ridje rirenge ze habari zadunga, ngaso harimwa aya, ngaso harimwa Suratun Nur, ngasi harimwa aya ndayipvi bo watukufu, Suratun Nur, kayitsu begi sha ye wifi ibloke, tsi bloke, tsika utriya ye connexion yahe, ye connexion yahe abonnement, mratsu djo shangaya, kayitsu begi tsa ila ika ibloke. Yaani e wifi izimiha, e mashini yahe wifi tsa ila pvala tsangaliya, e mashini yahe wifi izimiha, apvo itsoka ibloke iziya, halafu tsitriya e connexion yahe abonnement, yahe PC ya abonnement. Hayizo ngariziyao harimwa ye aya pvanu ritowe fatiha hata maudu, ye aya ndayipvi ridjoka utowa pvanu, ye aya ndayinu, ngarandzao ritowe ye aya ndayinu, riziya harimwa ye aya numéro hindrini, ndapvanu ye aya shele mratsu djo diwaza, ndapvanu raziya ukana, فإن لم تجدوا فيها, ndeze habari zo dahoni, neze adabu za undjiya dahoni, neze idhini mratsaha dahoni, mratsi ndjiya dahoni mwa wandru, mratsi izo pia rikaeleza ze adabu za mastehi za daho, rikaya oharimwa ye aya yinu, riziya oharimwa ye aya numéro 28. Mratsi diwaze, riziya oharimwa e numéro 28. Nde aya Mwenyezi Mungu hamba ukana, فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. والله بما تعملون عليم. Harimwa ye aya numéro, iyo nde aya numéro 28. Maudu ngaridjo urenga ze aya zandisa, ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوت. Ngapvo aya tsa inu wanashe, bese ngamdjoka hama maudu ndapvo mwazalwa. Wallahi al-azim. Ngapvo aya tsa inu yakahweleza e mwanamshe wa dini, ye uyo ukaje. Eze swifa za mwanamshe wa dini ye ukaje. Mi ngamfikiri uka owendji harimwa nyi ngwadjo hamba bo fundi, sisi, leo bese ndapvo rizalwao randisao rike wanashe wa dini. Ye aya tsiyo ngedjo kahudja yandisa, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. Ya Latif. Nde aya numéro 31. Ngapvo habari ze secret djoka utolwa yapvo. Maudu ngapvo habari watukufu. Nde aya yabaliya le kondo hondo no mnofu wa mwanamshe oharimwa Usilamu. Nde aya yabaliya ze swifa ne ze daraja za mwanamshe, ne namna bidi yakaye kangena 1 an, ne kangena 2 ans, ne kangena 4 ans, ne kahabalighi. Piya ngizo harimwa aya iyo. Haina ndrongo zahusu mwanamshe, eka ubalighi akili, reka usiku wabalighi, e tohara yahaho. Piya ngizo yapvo. E usiku mdru yabalighi akili, yaroha ze règles zahe, ye tohara ye ukaje, ye kangulolwa ye ukaje, ye kasalolwa, ye bidi yake nde ze swifa za mwanamshe wa dini. Wallahi, ndjaka ufikiri ka pvale aya isa idja. Pvala tsifikiri aya ngiyo hule, ndjadjuwa ka pvanu aya inu isa iwaswili. Pvanu tsifikiri uka iyo ngedjo kaudja ousha wa après-demain. Sha pvanu isa iwaswili maudu. Maudu ngarango aya numéro 28, 29, 30, numéro 31. Numéro 31 ndo pvwala le secret ya mwanamshe. Nde aya yabaliya le kondo hondo bo mze. Nde aya yabalawo mnofu ne le kondo hondo e mwanamshe wa dini yedje. Eye ukaje, e shwendri, e valeur, piya haina zahusu mwanamshe. Ye aya tsa inu, ye aya ngiyo nde mbapvi, au kaikandza eleze, ya Latif. Ye aya numéro 30, وقل للمؤمنات, wambiyo wanashe wa Islamu. يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Ya Latif. Wallahi ngapvo secret harimwa aya, وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا، يا لطيف، ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن. Piya ngizo hinna, apvo hinna wo ndo wanashe ndo wavumbulwao. Yapvo iyo itso, wo ndo wanashe. Apvo wanaume kwatsi yapvo, ndo wanashe ndo wavumbulwao. Ngotso shenge tsungu hamba, آبائهن، بعولتهن، na hinna, na hinna, na hinna, أو بني أخواتهن، أو نسائهن، أو ملكت أيما. Sahaba, no hunna, awe tabiin. Aya, ya Latif. Wallahi, aya ngena habari. ولا يضربن بأرجلهن إلا، ولا يضربن بأرجلهن. Piya hinna, hinna, hinna. Apvo ndo wanawashe ndo wavumbulwa wende hinna, nde hinna, nde hinna. Maudu ndo pvwalo secret yahe Suratu Nur. Maudu ngapvo secret yahe Suratu Nur. Wanashe hatru edjo raté épisode ya maudu numéro 4 uwo. Kaireka kadjaisha mwando. Edjo raté épisode ya maudu kaireka kadjaisha hata ezapvira, hata ezidjoka udunga pvo kairatishi. Hauka pvwe filmu kadjaelewe filmu. Yedjo raté épisode ya maudu yahe aya yabaliya omnofo wanashe randzo mzalwa hata ye twahara no mhuwo no mzalwa no mzayo, ne twahara yahahe ne nifasi ne izo piya, nde piya, nde zahusu mwanamshe piya. Ro mzalwa hahata djeafe, yedjo raté ze aya izo za maudu yapvo mdru wo, ye filmu kadjadjuwa mahala iliyo. Yapvo haraté série kadjadjuwa mahala zaheze TikTok zakaya neze, kadja apvo haraté. Wananyasi, mratsifanye mzaha ba maudu ngapvo débat, o wakati usa uhisa naronane maudu harimwa épisode yabaliya le kondo hondo swafi, nde épisode ilo na ye aswila ukabala randiso mwando, ili ridjo waswilo mahala pvwalo ze secret, sha tsifikiri ngizo hule, tsudjwandza nangaliye mswafu pvanu tsunduka, pvala risa riwaswilize aya, waliyo ze habari zaheze hinna ne hinna, Mnyezi Mungu amba ambiyo wanashe wa kiislamu, waishiliye ze adabu ne mastehi ne ze ndrongo zabidi wakenizo duniani hata wadje wafe. Mnyezi Mungu akambiya mtrume ka وقل, wambiye bo mtrume o wanawashe, wafendja, wafendja, wafendjau, mnyeyo aya ilo na ze habari. Naridunge maudu aya iyo, no mnofu, ne le kondo hondo lahe Suratu Nuru, hata mpaka ndapvo Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka, arinike maesha mema, Mnyezi Mungu adjelo malahoni, wandru waishiliane, wandru washe wandzane, no wandru waume hao, wado wastehi, wastehi wandru waume hao, nano wandru waume pvao wastehi wandru washe hao, wandru wandzane wake nkonyo ndzima, Mungu yabarike malaho, yaribarike sontsi piya, yarinike maesha mema na unono, Mnyezi Mungu aridjaaliye riko harumwa wadjo kondjo harumwa Jannatul Firdaus al-A'la. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية، إنك بالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اقض حوائجنا وفرج همومنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها، أرحم الراحمين. اللهم اقض حوائجنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية، وألف بين قلوبنا. اللهم افتح لنا أبواب الخير إنك بالإجابة جدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم وشكرا.